Размӕцыд фӕсивӕд содӕмӕн ис, уыдонӕн тӕссаг ницӕмӕй у, сфӕраздзысты ӕппӕт зындзинӕдтӕ дӕр. Мах фӕсивӕд та сты ныфсджын ӕмӕ размӕцыд. Уе зӕр хорз, эфиры телепроект «Дзырд» ӕмӕ ӕз йӕ Дзуццаты Тимур. Куыд алы хатт, афтӕ та нӕ хадистӕ лӕууынц студийы бахизӕны. Бынтондӕр сӕ ницы ӕмӕ ничи ндавы. Сӕ сӕр ис ӕрмӕстдӕр иу хъуыды рахизын ӕмӕ рамбулын. Бӕргӕ цӕмӕн мӕ не вдӕлы, фӕлӕ сӕ хъуамӕ фӕрсун. Куыд цӕттӕ стут абон? Ахӕм хъӕр кодтат, уыртӕ лӕг олыгъди. Мыййаг тыхсут абон финал цыппӕрӕм хай у. Тыхсут Цы хорз у ахӕм ныфсджын фӕсивӕд нӕм кӕй ис. Уе ппӕтӕн дӕр уын арфӕ кӕнын, ӕз мӕм студийы мидӕгӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ӕнтыстджын ут! Де зӕр хорз студи! Эфиры телепроект «Дзырд» финал цыппӕрӕм хай. Абон Хадиса сӕхи хъуамӕ равдисой уӕлдай хорз, уымӕн ӕмӕ дзырд цӕуы ӕрдӕгфиналмӕ хизыныл. Сӕрмагондӕй сӕ бацӕттӕ кодтой Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана. Бузныг уыдонӕн. Кӕд нырмӕ дыууӕ къорд дӕр уыдысты дих, уӕд абон хизынц нӕхъӕнӕй. Цӕй ӕмӕ базонгӕм Хадисты хъысмӕт кӕмӕй кӕнгӕ у, уыдонимӕ дӕр. Ӕхсӕнадон архайӕг, аив хъӕлӕсы хицау. Кокойты Тарзан. Ахуырады министрады ирон национ компанитӕ ӕмӕ ирон ӕвзаджы консультант, лектор Гаглойты Белла. Журналист, юрист ӕмӕ блогер Тыбылты Алан. Уӕдӕ райдайӕм нӕ ерыс дӕр. Фыццаг сценӕмӕ рахиздзӕнис Оксанайы къордӕй Гӕбӕраты Владислав. Ӕлборты Хадзы-Умар, балладӕ Зары фӕндагыл. Хурмӕ арвы кӕрӕттӕ хъӕр кодтой: «Раздӕх!» Нӕ раздӕхт. Хабар уыд ӕмбисбонӕй раздӕр. О Зары фӕндаг, Сары фӕндаг! Къуыбыртыл къудзитӕ, къудзиты куыйдзыхтӕ улӕфт нымӕхсгӕ нымбӕхсынц. Далӕ хӕдтулгӕ уӕрдӕттӕ сӕ уӕргътӕ уынӕргъгӕ ысхӕссынц. Хӕдтулгӕ уӕрдӕттӕ сӕ уӕргътӕ нӕ фӕразынц, Уагӕр уӕззӕуттӕ цы хӕссынц, цы фӕласынц? Ой, хӕссынц, фӕласынц фӕллад зӕрдӕты уӕззау уӕрджытӕ, уӕззау зӕрдӕтӕ. Ой, хӕссынц, фӕласынц нӕ ирон мӕдты ӕнӕныккӕдзӕ зынтӕ, фыдбӕстӕ. Уӕд мадӕлты раз, саби чысылты уӕззау цӕстыты ӕназым ӕнгас. О Зары фӕндаг, Сары фӕндаг! Хӕдтулгӕ уӕрдонӕн цас зын у акъул уын! Бӕлццӕтты зынӕт цӕнгтӕ ӕнцӕйттӕ агурынц. Ӕнцӕйттӕ агурынц, фӕлӕ куы ссарынц сӕ, уӕнгтӕ ӕнцойдзинад нал ӕмӕ нал курынц. Къуыбыртыл къудзитӕ, къудзиты куыйдзыхтӕ се взӕгтӕ судзгӕ зынг ракалынц, ралуарынц. Бӕлццӕтты знӕт цӕнгтӕ ӕнцӕйттӕ нал арынц. Бӕстӕ цы разылди къохӕй, къуыбырӕй. Бӕстӕ цы рафӕлдӕхт хохӕй, быдырӕй. Хур йӕ тындзгӕ фӕндагыл нал, нал ауади. Хуры мбисбонӕй раздӕр арвӕй рахауди. Эх, мӕгуыр сӕр бӕлццӕттӕ, фервӕзтыстут оффытӕй. Нал уӕ бахъуыдын цӕйттӕ машинӕты гуыффӕты. Эх, мӕгуыр сор ирӕттӕ, тасы бын нӕ тасут, сугамадӕй уӕ мӕрдты Чъребомӕ фӕласут. Ацы аз нын Леуахи нукӕй фӕцыди. Зары фӕндаг Чъребомӕ тугӕй ӕрцыди. Хӕдтулгӕвӕрдӕттӕ нал цӕуынц тулгӕ. Чъехаг гӕлдӕртӕ рацӕуынц худгӕ. Уӕ болтӕ? Бузныг. Торзон дӕ хъуыды? Владислав тынг арфӕ равдыста Зары хабӕрттӕ. Ӕмӕ сӕ равдыста Хаджумар сӕхӕдӕг шы хуызӕн хуызы фыста ахӕм уавӕры. Мӕнӕ сымазнон уыдысты уыцы хабӕрттӕ ахӕм хуызы. Бузныг, Владислав. Ныхасӕгӕд дӕр раст уыди, интонаци дӕр раст уыди, ӕмӕ уавӕр шы хуызӕн равдыстай, уый дӕр уыди тынг раст. Молодец. Бузныг. Алан? Владислав фыццаг хатт дын нывӕрдтон фараст. Ӕмӕ мӕн фӕнды мӕ телезрителтӕ дӕр ӕмбарой, чидӕриддӕр нӕм хъусы, чидӕриддӕр кӕсы ахуыргӕнджытӕ дӕр омысты, хиӕдтӕ дӕр омысты. Шалдар программӕмӕ хъӕуы финалмӕ. Ӕппӕты тыхджынтӕ баззадыстут. Мӕ мох дӕр уыдыстӕм гыццыл карздӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕмбӕрстгонд у. Хосы проектӕн йӕ мидис хӕуи мидӕгимӕ смох уӕлӕмӕ схизӕд. Владислав уыди тынг хорз. Фӕлӕ джы гыццыл эмоцитӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр хъуыдис. Мӕнӕ ис ахӕм уырыссаг ныхас, гыццыл монотонно, то есть ӕмхуызонгонд тын ссыди. Мӕнджы гыццыл переходтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыди фылдӕр. Уеддӕмӕ, уӕддӕр тынг хорзмӕ, тынг дзӕбӕх. Дӕ сӕрӕнбон бирӕт. Бузныг, Алан. Белла, дӕ хъуыды? Ӕмӕ мӕ дӕр бафиппаинаг ӕндӕр ницы и. Хӕй хуызӕн уӕззау уавӕрыл куы журай, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ алы хъуыдыйӕн йӕ тых хъуамӕ дӕхуыдтӕг банкъарай, мидӕгӕй дӕ хъуамӕ сӕуой. Тыххӕй мӕ тынг уӕззау хабар равзӕрстай дӕ ӕмзӕвгӕ, кӕд дӕхи взӕрст уӕд. Ноджыдӕр ма зӕгъын, Сымах хуымӕтӕг рифмафӕрсӕгтӕ не стут. Сымах уыцы рифмӕйы вӕрут эмоцитӕ, тых. Куыд мын нӕ фаг кодта зам фыццаг кастӕн куыд ахуыргӕнӕг, фӕлӕ мын ӕсте уыд ӕддейӕ ӕрбакӕсгӕйӕ бамбӕрстон, наставникӕн йӕ куыст сӕймидӕги, цӕмӕй йын йӕ ныв йӕ ныв фенын кӕна, зрителтӕм мӕм чи хъусы, уыдонӕн. Ома йӕ куы фӕрсат, уӕд ӕй мах нӕ сӕстыты расхъомӕ уа хӕусы ныв. Афтӕ вот спокойно дын нӕ эмоциотӕй кӕсыди. Ну, дӕхуыдтӕг ахъуыды кӕ, хӕй хуызӕн зиан ӕрцыд Ирыстоны зӕххыл, нӕ? Мӕ дежуры софтӕ, уым дам сӕ Уӕ мӕрдты, дам, фӕласут, куыд ӕй загътай, сугты уый уыд хин хӕуи мидӕг куыннӕ хъуамӕ уа рыст, нӕ? Ӕндӕр, дам, фиппаинаг ницы и. В остальном ты молодец. Бузныг. Хуымӕтӕгӕй иу ныхасмӕ бафтон. Гыццыл йӕ перехудта. Хуя дӕхӕдӕг ӕмбарыс, сӕ кой сӕуы. Уымӕ ахӕм зынзинад ӕрцыдис. Мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ кӕдӕмдӕр дӕ сыхмӕ рохуыста, мӕ кӕмӕндӕр журыс охӕм Одай ху охӕм ӕвзагӕй нӕ журджа, уымӕ мӕнӕ уый аморди мӕ лофтар ссыди мӕ дӕ се амордысты. Ӕндӕр хузонӕй журджына. Ме хум дӕр ӕндӕр хузон къумар одаттой. Удай я къума фӕхатат. Офта рост нӕ бомбор. Все ӕндӕр нис. Бузныг. Дӕхи ницы фӕнды зӕгъыны? Ӕнустӕм цӕрӕнт ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзагыл журӕг адӕм. Мӕнӕн ныфс ис, мӕнӕ ацы проекты сывӕллӕттӕй сын хайад ӕмӕ чи рымысыд. Уыдон дарддӕр сӕ тых не ркъаддӕр кӕнджысты ӕмӕ нӕ уарзон мадӕлон ӕвзаг размӕ схауджын. Тынг сырӕзтӕн ацы проекты, базонгӕ дӕн бирӕ хӕлӕрттимӕ ӕмӕ диссаджы наставникимӕ Джиоты Оксанаимӕ. Жюрийы хъомыладон уынаффӕтимӕ дӕр базонгӕ дӕн ӕмӕ уын стыр бузныг. Дӕхицӕн дӕр бузныг. Урс бузныг дӕн дӕр ызбад. Алчидӕр тынг тырны финалмӕ хаудисджытӕй. Мах дӕр тынг цымыдис кӕны сӕйраг проект дзырды финалисттӕ чи уыдзысты. Уымӕ дзӕвгар рӕстӕг хъӕуы, фӕлӕ мах байхъусӕм Грийы къордӕй Гӕбӕраты хохмӕ. Цыхуырботы Миледийы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ирон чызг ӕмӕ лӕппу». Ирон чызг хъуамӕ уа ӕгъдауджын, йӕ хистӕртӕн кӕна лӕггад. Уый хъуамӕ уӕздан, ӕфсармджын ӕмӕ дзы уӕд уыдзӕни кад. Хӕдзармӕ исчи дуар куы хойа, чызг хъуамӕ ма лӕууа гӕппӕй. Ӕддӕмӕ акӕс нӕлгоймаг, фыдӕлты гъдауӕн сафӕн нӕй. Фӕлӕ сыхаг кӕнӕ ӕрдхорды куы рбахона хӕдзармӕ фыд, ӕнӕмӕнг ацӕттӕ кӕн хойраг ӕмӕ сӕ разы авӕр фынг. Цӕмӕй дӕ алчидӕр уа разы, цӕмӕй дӕ хоной гъдаудӕттӕг, зӕрондӕн ма ахиз йӕ разӕй, фыццаг уал уымӕн ратт фӕндаг. Уӕгъд бандон дӕ алыварс куыннӕ уа, ӕмӕ куы рбахиза зӕронд, дӕ бынат ратт, дӕхӕдӕг алӕу, ӕмӕ йыл ма фӕкӕн фӕсмон. Кӕй кӕныс, уый бӕстон куыст бакӕн, уалкӕддӕр фӕлмӕн, рӕдау. Ныхӕстӕ рахӕсс-бахӕсс ма кӕн, дӕхи фӕкъуырма кӕн фӕлтау. Лӕппутӕ хъуамӕ уа ӕхсарджын, тӕппуд уӕвӕн иронӕн нӕй. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ уай амалджын ӕмӕ цӕрдзынӕ уӕд фӕрнӕй. Хъӕбул кӕддӕриддӕр уыд адджын, хъӕбулӕй мачи фенӕд рыст. Фӕлӕ лӕппу цӕмӕн у кадджын? Лӕппу ныййарджытӕн у ныфс. Куы дын кӕна дӕ хистӕр уайдзӕф, куы дӕ бафхӕра уый рӕстӕй, хатыр-иу ракурынӕй уайтагъд, фӕстӕмӕ макуы сдзур мӕстӕй. Куы кувой хистӕртӕ хӕдзары, о ме ндзургӕ сӕ разы лӕу, фӕлӕ йӕ зон, арахъ лӕгмар у, арахъхъ ӕлгъӕд кадджын нӕу. Мӕ зынаргъ чызджытӕ, лӕппутӕ, ӕнӕмӕнг бадарут зӕрдыл, нӕ фидӕн сымах стут мӕ хуртӕ, ӕмӕ хъуыды кӕнут дӕрдтыл. Уӕ болтӕ. Ӕртӕ фарасты. Бела дӕ хъуыды? Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмзӕвгӕ йӕхуыдтӕг. Бахаххӕй кӕнун. Сывӕллон сымзӕвгӕ журы уый дӕр йӕ кармӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа ӕвзӕрст. Алы сывӕллонӕн уӕззау хъуыддӕгтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ йӕ бон райхалын нӕ вӕййы фӕрсгӕ-фӕрсын. Мӕн фӕнды, цӕмӕй цӕуыл журы цы ӕмзӕвгӕ равзӕрстат, уый ӕмбарат. Куы йӕ ӕмбарай, уӕд та йӕ удӕй журыс, удӕй журыс. Ашы тӕккӕ ахӕм хорз сӕ разырдта, ома зонд амыдта. Йӕ интонаци дӕр раствӕрд уыди, ну кӕмдӕртӕ йын гыццыл иу монотонный ма хызтис, афтӕ темпмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сызырдта, уый ӕмбӕрста, зонд амонын ӕмзӕвгӕ уыди, мӕ йын рӕсугъд рауади. Рӕсугъд рауади. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Тарзан. Хох бонӕй-бонмӕ рӕзы. Мӕнӕ ныссастӕн хъӕу миасӕм кӕсын ӕмӕ Размӕ ссӕуыс ныфсджынӕй, расагъта Бела. Ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг афтӕ нӕм кӕсы, чи зоны, дӕм афтӕ кӕсы, хуымӕтӕг у, фӕлӕ хуымӕтӕг нӕ. Ӕмӕ ма дӕ гыццыл цыдӕртӕ хъуыди, уым уым ӕрмӕст интонаци нӕй, уым ма зӕрдӕйы уаг дӕр, уым уым хӕларӕй журыс ды, ды цы зӕрдӕ уарзгӕйӕ амоныс цыдӕртӕ, мӕ джихӕусы гыццыл зӕрдӕйы уаг нӕ уыди. Мӕ уый тыххӕй ӕндӕр иуылдӕр уыди хорз. Бузныг. Алан? Хойрозмӕ кӕсолӕвӕрд уыди, уым нӕдтӕн уирозмӕ офт хотдтӕн жюримӕ, хосы хот нӕдтӕн мӕм костӕн мӕм нохӕмын уыдис. Зӕгъӕм, мӕ нывӕрӕн ницы хъӕубойвӕй кодтон, мӕм бакостӕн усы. Хомта узын дӕр. Херы мӕнӕ хохы куй кӕнӕм, хох разырдта. Хох сагӕй дӕр тынг сырӕзтис. Йӕхи ӕнчондӕр хоты. Зай фыццаг хатт куы федтон, херын бынтон бынтон ӕндӕрхуызон. Сценӕйыл дӕр тыхсгӕ дӕр нӕ кӕны. Даргъ стих жюрийӕ дзӕбӕх хорз. Ӕрмӕст мӕ сӕ фӕнды зӕгъын, хох бахохӕй кодтой, мӕ ӕз дӕр зӕгъджынӕн. Хохӕм стих куы журой, уӕд ӕй хъуамӕ афтӕ ражурой. Ӕмӕ кӕмӕн ӕй журыс, уыдонмӕ хъуамӕ бахъара. Куыннӕ сӕ фӕнда, уӕддӕр сӕм хъуамӕ бахъара. Мӕ гыццыл дӕ интонаци хъуамӕ уыдаид ӕндӕрхуызон. Ӕндӕр ницы, ӕндӕр мӕ ницы фӕнды зӕгъын. Хай тыххӕй форост. Бузныг. Хух. Дӕр ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Тынг бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ ахуыргӕнӕгӕн, кӕй мӕ ӕрбакодта ацы проектмӕ. Мӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ наставникӕн, Мамиты Грийӕн. Ацы проекты ӕз базонгӕ дӕн бирӕ хорз адӕмимӕ, бирӕ ӕмбӕлттӕ мын фӕзындис мӕ у тынг хорз проект. Мӕ хорз у мӕ ахӕм проекттӕ нӕ ирон телевиденийы фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, афтӕ. Уыдис дзырд, кафт мӕ, дзырд ис, кафт мӕ, зард мӕ иу тынг хорз. Мӕ стыр бузныг. Хорз сбад. Ходиситӕ абон уӕлдай тыхджын хъуымӕ Байхъусӕм ма иу чызгмӕ, мӕнӕ къуымӕ радтой ӕмдзӕвгӕ. Уынын Оксана къордӕй Чилӕхсаты Тамара. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Цуан фӕкӕсон лӕппутӕ». Мӕ Ирыстон, дӕу сабийау, мӕ хъӕбысмӕ куы сисин, Мӕ зӕрдӕмӕ дӕ балхъивин, Фыдбылызтӕй дӕ хизин, Дӕ цӕссыгтӕ дын асӕрфин, Дӕ хъӕдгӕмттыл дын таин. Зӕгъин дын ӕз, мӕ зӕрдиаг, рӕсугъд ныфсытӕ тауин. Цы уӕм фӕкӕсон лӕппутӕ? Нӕ судзгӕ хъӕутау судзын. Уӕ уды богъ, уӕ тохы хъӕр, мӕ зӕрдӕйы фӕсудзын. Фыдыбӕстӕ, куыд уарзон дӕ, мӕ удау мын зынаргъ дӕ. Уынын дын ӕз дӕ лӕгдзинад. Тӕхыс, фӕлӕ цӕф маргъ дӕ, мӕ Ирыстон. Дӕ сабийау мӕ хъӕбысмӕ куы сисин, мӕ зӕрдӕмӕ дӕ балхъивин, фыдбылызтӕй дӕ хизин. Уӕ Остона дуафорост олондақоды. Вӕццӕгӕн ӕртыккаг хатт иу журын сӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ никӕмӕй зӕгъджынӕ, уиппӕтӕй стут, фӕлӕ афтӕ никӕмӕй зӕгъджынӕ, ӕмӕ уӕд чидӕр мӕхъ-мӕхъ кӕны, кӕнӕ ӕвзӕр журы, кӕнӕ хосы этапыл ахӕмтӕ чи уыди, уыдон уже ам нал сты, уыдон ам нал сты. Сымах стут пӕты курдиатджынтӕй чи баззади, хӕудон стут сымах. Ӕмӕ 15-ӕм стут, мӕ хӕрдӕм куы рахизат, уӕд иууылдӕр хабар, иууылдӕр ныхас, иууылдӕр хъустӕ хъуамӕ уой сымахыл. Иу адӕймаг дӕр, цӕмӕй адӕймагӕн дӕснывӕрай мӕ ныхасы этапыл мӕнмӕ гӕсгӕ, Уӕд хъыпп-сыпп дӕр хъуамӕ макӕмӕй фехъуса. Чидӕр иуырдӕм акасти, уӕддӕр дӕумӕ хъуамӕ ракӕса. Маджы хъусы внимание нымада хорз уыдис, аккуратный уыди, дзӕбӕх уыди, эмоционалон уыдис, фӕлӕ уӕддӕр уыйонг не схызти ныма усы ныхасмӕ уый тыххӕй фӕраст. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, спасибо дын. Бузныг, Белла. Ноджыдӕр ма иу хатт хъуамӕ бахахх кӕнон сымах иууылдӕр стут. Уӕлахизтӕ. Уӕдӕ рамбылдтат ӕрмӕстдӕр хӕумӕй, ахъуыды ма кӕнут, нӕхъӕн республикӕйӕ, нӕхъӕн республикӕйӕ равзӕрстой. Ӕмӕ уӕ бон у хуызӕн диссаджы уавӕрты уе мзӕвгӕтӕ махӕн лӕвар кӕнут. Нӕ тыхсгӕйӕ. Иу хатт ма хох кӕнын. Ӕмзӕвгӕ дӕр хъуамӕ уа удыгъӕдмӕ гӕсгӕ. Дӕхуыдтӕгӕй равзӕрстай? Дӕхуыдтӕгӕй равзӕрстай? Ахъуыды ма кӕ, сӕмӕй дамӕн фӕкӕсун лӕппутӕ, нӕ? Ома уый уже дӕ мидӕгӕй лӕппуты ӕмбӕрс дӕхи вӕрыс, де ххуыс лӕппутӕн лӕвар кӕныс. Ма дӕ уыйонг тых, ма дӕ уыйонг шыдӕр мидӕгӕй хъуамӕ жура разужи дӕ ныфс хӕссыс, нӕ? Мӕ ахӕм призыв, мӕ ахӕм лӕвӕрд хъуамӕ ракӕной. Ма дӕм чидӕриддӕр нӕлгоймаг бадуй, бафӕнда дӕ фарсмӕ балӕууын, нӕ? Рӕсугъд мзӕвгӕ у, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Алкӕмӕн йӕ бон ӕмхуызонӕй драма радӕттын нӕу, трагеди радӕттын нӕу. Бирӕтӕ ахӕм сты мӕ ну, нӕ уайы трагический сюжет ну, нӕ йын уайы. Дӕуӕн дӕ хуыз дӕр, дӕхи бакаст дӕр, де скунд дӕр афтӕ у, ӕмӕ дыл фидауы лирический сдӕрхуызон ӕмзӕвгӕтӕ. Мӕ дын дӕ бол фӕкъаддӕр кодтон хӕйы тыххӕй. Уый уыди призыв, призыв, уым хъуамӕ уа тых. Ну, гыццыл дын хӕуи нӕ фӕкодта. Дӕхуыдтӕг фыссыс. Дӕхи мзӕвгӕтӕ сӕм нӕ кӕсыс? Фесты. Нӕ, ныффысджынӕн кӕд мын фӕуӕд, фӕлӕ ӕз уже раздӕр айзӕрдтон. Уый тыххӕй ма мӕнӕн Ирен Зонын, ӕз дӕу сфӕнды зӕгъын. Дӕу фӕнды зӕгъын, ды дӕхи стих куы разурай, уӕд дын уымӕ иу бол фӕфылдӕр кӕндзысты, мӕ иннӕтӕм гӕсгӕ нечестно. Хӕй тыххӕй дӕр ӕм зӕгъхӕйнаг, уымӕ гӕсгӕ дзӕбӕх мӕ хурх чызг. Ма уый ӕвзӕр нӕу, конкурс ӕви нӕ хуыйны, мӕ мах бӕрӕг кӕнӕм таланттӕ, смах иууылдӕр стут уже таланттӕ. Мӕ уый хорз нӕу, ды иннӕтӕн амоныс, ома дӕхуыдтӕг афӕлварай фыссын, уый кӕуылты, уый хорз нӕу, уый пропаганда кӕнын. Лӕгдзинад ӕрмӕст нӕлгоймагмӕ нӕ вӕййы, сылгоймагмӕ дӕр вӕййы лӕгдзинад офтӕ куыдӕй уырыссагӕй куыд общий понятие, уымӕ дӕм сӕгӕй дӕр лӕгдзинад разынди ацы хабары мидӕг, молодец. И бафӕзминаг у. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ма иу чыбыр ныхас. Хосы оценкӕтӕ ма исут уӕ зӕрдӕмӕ, куыд мӕнӕ уӕ сӕрлӕууын кӕна, кӕнут уӕ фӕкъуылымпы кӕна хӕусы моменттӕ. Хадон уын сты ӕххуысӕн. Оценка у ххуыс алкӕмӕ дӕр хауы мӕ ныхас. Ашы оценка дын дӕхицӕн ӕххуыс кӕны, ома кӕм ма дӕ хъӕуы гыццыл акусын, хӕй дын равдыста. Ӕндӕр нишы сымах иууылдӕр стут равзаргӕ сывӕллӕттӕ. Кӕд уын равдыстой Ирыстонӕн мадзалон ӕвзагӕн йӕ рӕсугъддзинад. Дзӕбӕх. Бузныг. Дорзон дӕ хъуыды. Товар иуылдӕр уыди хорз. Алы гъдау дӕр уыди хорз. Ӕрмӕст дӕ хъӕлӕсы уаг уыди ныллӕг. Мӕнӕ йын сыззуны алкӕмӕдӕр бахау ӕфсӕрмы кӕнут ӕви тӕрсгӕ кӕнут. Ӕмдзӕвгӕ каст фӕдӕмӕ дӕ интервью дӕттыс, мӕ уым дӕ хъӕлӕсы уаг бӕрзонддӕр уыди. Махӕн хъуамӕ уыдаид дӕ хъӕлӕсы уаг бӕрзонддӕр, ма ӕфсӕрмы кӕнут, мах иу дӕр ам бинонтӕ стӕм. Иууылдӕр уыди рӕсугъд хорз, ӕрмӕст дӕ хъӕлӕсы уаг ӕгӕр ныллӕг уыди. Ӕмбӕрстай мӕ? Ма афон у мӕ сахуырад сценӕйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ сын уый жургӕ дӕр хъуамӕ кӕной кӕндӕр. Ну, гӕрӕфсӕрмы кӕнут, ӕви тӕрсгӕ кӕнут, нӕ зонын. Ам сценӕмӕ уый тыххӕй рахызтӕ, цӕмӕй дӕхи сӕрибарӕй равдисай. Мӕ уӕд алчидӕр уыджын нывыл. Ма фсӕрмы кӕнут. Херын мӕн уырны мӕ хом чи куы нӕ уыдаикком, афтӕмӕй куы зыдтой, уӕд иу дӕр уыдаид 10 с плюсом. Бузныг. Бузныг. Стыр бузныг, Хъуылиан. Тамара, ды дӕр мын дӕ хъуыды зӕгъ. Ацы проект мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хайад исын. Базонгӕ дӕн тынг хорз адӕмимӕ ацы проекты, ног ӕмгӕрттӕм фӕзынди ӕмӕ базонгӕ дӕн хорз наставникимӕ Джиоты Оксанаимӕ. Бузныг, диссаджы ныхӕстӕ загътай. Сбад. Не взаг тынг рагон у. Нӕ фыдӕлтӕ йӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕдтой. Ныры фӕсивӕд дӕр ӕй тынг уарзӕм ӕмӕ та байхъусӕм не взагыл иу ӕмдзӕвгӕмӕ. Ӕмӕ нӕ кӕсы Грийы къордӕй Кокойты Денис. Плиты Ильяйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Алантӕ». Хурӕйхаст хъал бӕхтыл рацӕуынц мардзӕ, Се фсон лӕгӕвзӕрст ӕхсарджын алантӕ. Се ппӕтыл фидар ызгъӕрӕй хӕдӕттӕ, Се ндон фарин кӕрдтӕ калынц тӕмӕнтӕ. Хъаматӕ фӕрстыл баст уордтӕ сӕ къухты, Диссаг алайнаг, куыд фидауы ӕфсургъыл. Стӕй сӕ саулохаг бӕхтӕ цӕттӕлвӕст ӕмӕ сӕ барджытау дардмӕ уынӕг цӕст. Размӕ ӕмхуызон фӕтонынц сӕ рохтӕ. Уыдон сӕ барджыты фескъӕфынц тохмӕ. Анӕрсынц тагъд-тагъд сӕ фындзы хуынчъытӕ. Размӕ куы бдарынц сӕ риуы гуыдыртӕ. Быдыр сауӕдзӕй ызмӕлы бындзарӕй, Чи у алантӕй та, кадджын ӕхсарӕй, Омӕй онгджындӕр, омӕй сокдӕр, Размӕ фӕтӕхынц тыхдымгӕйӕ тагъддӕр. Свӕййынц алантӕ хӕсты бон ӕнгомдӕр, Ноджы ныфсджындӕр, тыхджындӕр, уӕндондӕр. Уыдон мӕлӕтыл хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, Кадӕн сӕ сӕртӕ нывондӕн куы хӕссынц. Алкӕд лӕгдзинад, уӕлахиз сӕ нысан, Дардыл фӕйлауы сӕ тохы тырыса. Саузӕхх сӕ бӕхты къӕхты бын ӕнкъуысы, Дардыл сӕ зарӕг ӕрвнӕрӕгау хъуысы. Уӕ 12 ӕмӕ 9. Белла дӕ хъуыды. Хирын кӕд иннӕ сывӕллӕттӕй ӕз фӕхотын ӕмӕ сын ахуыры рӕстӕгы семӕ куыст ссыди ахуыргӕнӕгы рдӕгӕй. Уӕдӕй сӕмӕндӕр мӕм афтӕ касти, цыма Денис мӕнӕ проектмӕ куы рбахаудта, хам базыдта ӕмзӕвгӕ куыд хъӕуы радӕттын, вот куыдӕй хъӕуы рафӕрсын. Сӕмӕндӕр мӕм афтӕ фӕкасти. Фыццаг этапӕй мӕ фыццаг ролӕвӕрдӕй Хирыммӕ Денисы куы абарон, уӕд ыл ӕрмӕст райхӕлд нӕ разынди нӕ, цыма мӕнӕ йӕ патриотизм ӕмӕ йӕ хъаружинад фӕтыхджындӕр и, афтӕ гӕнӕн и зӕгъын. Куыд дзӕбӕх ӕмзӕвгӕ равзӕрстай? Дӕхи взӕрст у? Уе. Уарзыс, нӕ? Ирондзинады ӕгъдауимӕ сыбасти ахӕм? Уе. Ма мадылдзыны, ма ныууазасы хъуыддаг. Кӕд хаййонгыр бахӕццӕ дӕ, уыцы тыхтӕ ис. Дӕхи, дӕхи хъомӕ уырна, ис дӕ уыцы тых. Ӕз уӕ алкӕй дӕр уынын, сомбон уыдыстут, кӕнут диктортӕ, кӕнут ахуыргӕнджытӕ, кӕнут лектортӕ, кӕнут стыр бынӕттӕ сбадтыстут. Ашы проектон баххуыс кодта мидӕгӕй уӕсы тыхи хӕрироргом кӕнын. Ам та наставниктӕн дӕр бузныг. Бузныг. Уыдон куы нӕ кусой, уыдон сӕ куы нӕ журой, уыдон сӕ куы нӕ вдисой, уӕд чи зоны афтӕ баззадаиккат. Мӕнӕ скъолайы программӕйы вӕзадыл уымӕй уӕлдӕр нӕдӕр рахастаиккат. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕвӕз Денис. Молодец. Дарддӕр дӕр афтӕ фидар. Ды нын тестытӕ сыуа. Бузныг. Алан дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Уӕд ӕз дӕр зӕгъджынӕн. Кӕд фыццаг хайты мидӕг Денис давай тыхджындӕрджы бирӕ чидӕртӕ уыди, сӕмӕдысты давай тыхджындӕр. Ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр ахуырады дӕр, скъолайы дӕр ӕндӕрхуызон. Фӕлӕ уыдон уже ахаудтой, немӕ нал сты, мӕ дӕ та немӕ дӕ. Уый у хӕуыл журӕг ӕмӕ ӕфтауыс. Алы алӕвӕрдмӕ дӕр бафтауын байдауыс, базоныс, тыхсгӕ дӕр нал кӕныс. Стӕй ма мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сысӕуы, адӕймаг куы жура стихы, уӕд ӕй хъуамӕ жура йӕхицӕй. Мӕсӕгӕй дӕр Денис дзырдта йӕхицӕй. Мӕ мӕ бауырныдта, мӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ уый тыххӕй дӕс. Бузныг. Тарзан дӕ хъуыды. Денисмӕ йын ссас байхъуыстон. Йӕ ӕмдзӕвгӕ дӕр тенденциозон ӕгъдауӕй у ироныл, хъайтардзинадыл, ирон фарныл, хъаруйыл ӕмӕ ӕвдисгӕ дӕр кӕны хъаруджынӕй. Куыд ӕм кӕсын, афтӕмӕй йӕхӕдӕг хъаруджын лӕппу, афтӕ хъуыды кӕны мӕ спортсмен дӕр у. Инай кӕрӕдзи фӕхотыдыстут, нӕ? Да. Кокойтӕй кӕуи тыххӕй нӕ, фӕлӕ Ну, видер джихе спортсмен кӕуи тыххӕй нӕ. Денис, мӕнӕ алайнаг хъару, алайнаг Сыдӕйддӕр ранымадтай. Зинад, алайнаг ӕфсарм ӕмӕ ӕгъдау, хӕудон, мӕнӕ Ирон Ирыстон цӕмӕй фӕсудыдта хӕудон сты. Ма актуалон у абон. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ уый ссӕуы, ме афтӕ уӕзданӕй, хъаруджынӕй тохмӕ сидӕгӕй кӕй журы сӕ молодец. Согласна. Бузныг. Бузныг, Тарзан. Денис, дӕу ницы фӕнды зӕгъын? Бузныг ол мӕ фӕнды зӕгъын нашы проект чи сарӕзта уыдонӕн. Сӕмӕ уыдон сарӕзтой ашы проект уымӕн нӕ мӕ мах стих разурӕм, фӕлӕ йӕ сарӕзтой уымӕн мӕ ирон ӕвзаг размӕ сӕуа, йӕ бындур размӕ сӕуа, мӕ пример ӕрмӕст Чъребомӕ зӕджы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр республикӕтӕн дӕр. Мӕ бузныг жюритӕн дӕр, уый дӕр та сӕмӕ. Уый тыххӕй мӕ бахаххай кодтой, что ӕз разын, мӕ уый у жюриты фарсы ӕмӕ Мамиты Грийы фарсы. Уый тыххӕй ма мын ӕй уыдон амонынч. Мӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнын. Дӕхи фарсы дӕхи. Бузныг нӕ сбот. Ныр та байхъусӕм Оксанайы къордӕй Гӕбӕраты Миланамӕ. Ныфс нӕ ис ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ тынг хорз бакӕсдзӕн ис. Галуанты Людӕ фыст ӕмдзӕвгӕ «Хӕрзбон». Уӕд фӕцыдтӕ дард. Мӕ артыл мын нырдон кӕнӕг дӕр нӕй. Мӕ зӕрдӕ судзы. Нал хуыссы йӕ зынг. Кӕмӕй ракурут удӕнцой? Кӕмӕй? Мӕн нал фӕнды хъуыды кӕнын дӕуыл. Ӕрцӕуындзынӕн бӕндӕнӕй мӕ рис. Мӕ зӕрдӕйӕн ӕз нал ратдзынӕн бар, цӕмӕй фӕрса, кӕм ис, кӕм ис, кӕм ис? Уарзты бардуаг, раздах мын мӕ тых. Мӕ хъизӕмарӕй фервӕзон чысыл. Ӕндон нӕ дӕн, мӕныл мӕ маст фӕтых. Куы ратылди фыдуарзты цалх мӕныл. Охӕм уорстӕй, нӕ уорсын хуыздӕр. Фӕлтау куы никуы уарзтаин бынтон. Мӕ зӕрдӕ, ды фыды мур дӕ ӕрмӕст. Мӕ цардӕй уӕд куыд сарӕзтай зындон? Дӕуыл мӕ уарзт, ӕз сисдзынӕн мӕ къух. Ды сау халонау бахсыдтай мӕ уд. Мӕ дадзинты куы ахъардта дӕ марг. Мӕн нал фӕнды мӕ демӕ уын хъӕрмуд. Мӕ зарӕгӕн куы ысурс йӕ сӕр. Хъысмӕт, кӕныс мыл алы бон тӕрхон. Мӕ зӕрдӕйӕ цӕуы ӕнусон хъӕр. Ӕмӕ зӕгъы ӕфхӕрд урсдӕн хӕрзбон. Мӕ афӕдзтыл ысифтындздзынӕн маст. Ыссӕрсӕфӕн мӕ аппардзынӕн уарзт, Куыд ныппырх уа, куыд атона фыдмаст. Кӕд фервӕзид йӕ фыдӕбонӕй уырзт. Уӕ Алон. Фарастӕ. Алан дӕ хъуыды. Не мбарын сӕмӕ сӕ Хо тынг фидауы, хо сценӕйыл фидауы диссаджы тынг. Фӕлӕ хосы хабар кӕсу уирозмӕ хофтӕ навдыстут мал сырсыди. Иуылдӕр сӕ журут иухуызон. Иу иу интонаци гыццыл переходтӕ нӕй. Переходтӕ нӕй ма йӕ диссаг, йӕ мидис, йӕ хорздзинад аразын байдайынц хӕусы переходтӕ. Фесӕфын байдайы иухуызон сӕвы. Дӕ эмоци не вдисыс, мӕ эмоцитӕ ӕвдисгӕ у переходтӕй. Ведтам алчидӕр у тынг, тынг диссаджы чызг дӕ, тынг хорз фидауыс, тынг ӕхсызгон мын вӕййын бойдау вохсӕнӕй дардӕй дӕр дӕ куы фенын бойдам, дӕр дӕ сӕрӕнбон бирӕ спасибо. Бузныг, Алан. Разы дӕн Аланимӕ. Белла. Разы дӕн Аланимӕ ӕмхуызон ныхас нын уыди ӕрмӕст дӕ зыккуты тыххӕй дӕр, ӕрмӕст дӕ бахудты тыххӕй дӕр. Дӕм ӕмбӕлы хорз оценкӕтӕ. Милана, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, сымзӕвгӕ равзӕрстай уый. Хамиры ныскъуымӕ зӕгъун бузныг ӕччыгӕн наставниктӕн, нӕ? Кӕсыс, куыд дзӕбӕх адӕм сты, семӕ чи куыста, уымӕн йӕ аивад парахат кӕнынц. Дыууӕ хатт Джеведи софтӕн дӕр автортӕй ӕмзӕвгӕтӕ фылдӕр хъусын Галуанты Людайӕн йӕ фыст. Хаджеты Таймураз, Икъаты Владимир бирӕ хорз фысджытӕ нӕм уыди, фӕлӕ кӕсыс, хафтӕ тынгӕй ӕвӕццӕгӕн уарзтой ӕмӕ йӕ ноджы адӕмӕн гом кӕнынц йе сфӕлдыстад. Дӕхи зӕрдӕмӕ фӕсыди, дӕхи ӕвзӕрст уыди ӕвӕдынӕй? Дӕхи взӕрст, ага. Хирнӕй мӕ бон у зӕгъын, дӕуыл фидауы хафтӕ рӕсугъд лирикон ӕмзӕвгӕтӕ, тагъд кӕм нӕ хъӕуы, хафтӕ призывтимӕ стӕр лозунг. Дӕуыл фидауы фӕлмӕн ӕмзӕвгӕтӕ, хӕуи у дӕ образ. Афтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, сӕвзӕрдтай уый ӕмбӕрстай. Очень странно, ну факт. Да. Ты умница. Умница большая, молодец. Бузныг, Белла дӕ хъуыдыйӕн. Тарзан? Росохтуй. Хорз уыди иуылдӕр, Габерион. Фӕлӕ мӕнӕ хӕусыл къӕвд уӕддӕр то хӕуи. Чысыл сӕрибардӕрӕй, уӕгъддӕрӕй куы рожырдтой, уӕд алцыдӕр уыди хорз. Финал влият кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕндӕр ничи гӕнӕн зӕгъӕн. Хӕуси иухуызон монотонность. Ӕндӕр рахизӕнтӕ дӕр уыди, куы нӕ уыди, фӕлӕ йӕ гыццыл хъуымӕ уӕгъддӕрӕй, сӕрибардӕрӕй мӕ уӕд разындысты иуылдӕр эмоцитӕ. Ма ӕфсӕрмы кӕнут, иу хатт ма журын, ну нӕ сывӕллӕтты стут, мӕнӕ хом кӕм стӕм, иу хӕзагъд дӕр стӕм. Мӕ уӕгъддӕр уӕхи хатут, ну, сӕрибардӕр. Мӕ алцыдӕр хорз уыди. Бузныг, Тарзан. Нӕ, Габарион хорз уыдис. Афтӕ ма хъуыды кӕмӕ кодта, хорз уыдис. Мӕн фӕнды иу цыдӕр зӕгъын. Иу хатт-иу федералон каналы уыдтӕн, мыхуыр кодтон. Мӕ редактормӕ басыдтӕн, мӕ йын загътон, зӕгъын, куыд, куыд хъӕуы саразын репортаж, цӕмӕй уа хорз. Мӕ мын загъта иу цыдӕр, мӕ сымах дӕр тынг бахъуыды кӕнут, хъусын ныхас. Исты, дам, ӕндӕр адӕмӕн куы нын кӕнай. Сымахмӕ дӕр хъӕуы. Уӕд, дам, в первую очередь, мӕнӕ нӕ цитатӕ журын, куыд мын ӕй загъта, афтӕ, в первую очередь. Это дам должно быть интересно. Фыццаджыдӕр уый нӕу мӕ раст сахуыр кӕной, рӕдийгӕджы ма фӕкӕной, уый дӕр ахсджиаг у. Фӕлӕ хъуамӕ уа интересно, хъуамӕ иуылдӕр внимание, хъуамӕ уа дӕуыл. Иуылдӕр басабыр мӕ хъуамӕ уа дӕуыл внимание. Кӕмдӕр хъӕрдӕр скӕной. Хъӕрӕй дӕр ничи, фӕлӕ кӕмдӕр хъуамӕ хъӕрдӕр скӕной. Переходтӕ дӕхицӕй хъуамӕ журай. Ӕртыккаг адӕймагӕй нӕй, фӕлӕ дӕхицӕй. Маджы хӕусы момент тынг бирӕ кӕмӕндӕрты гӕнӕн и зӕгъын. Ведтӕмӕ тынг хорз стут, тынг курдиатджын стут, мӕ сӕрӕнбон бирӕ дӕр. Бузныг. Диссаджы ппӕлттӕ кодтой жюримӕ дӕм ницы зӕгъын фӕнды? Ӕз рацыдӕн жюримӕ, Саболтимӕ дӕр. Мӕ усы зӕгъу. Кӕд дӕ ницы фӕнды сбот? Дисинӕ бафтонмӕ цӕттӕ у Уанеты Валерия. Галуанты Людӕ. Рӕстдзинад. Рӕстдзинад. Мӕ Ирӕн йӕ сыгъдӕг цӕстытӕ. Рӕстдзинад. Зынхӕсты мӕ фыды мӕлӕт. Рӕстдзинад. Мӕ мадӕн йӕ дудгӕ цӕссыгтӕ. Рӕстдзинад. Мӕ адӕмы сомбоныл мӕт. Мӕ адӕм у денджыз, ӕз денджызӕн йе ртах. Ирыстон у зад-хуым, ӕз зад-хуым ӕфсир. Ӕз адӕмы мастӕй дӕн адӕмы рыстӕй. Мӕ катайаг уымӕн ӕппынӕдзух Ир. Рӕстдзинад, рӕстдзинад. Рӕстдзинад, рӕстдзинад! Дӕ нӕмгуытӕй рауадз фыдгӕнджытыл зӕй. Нӕ мӕсыджы дуртӕ нын сусӕгӕй давынц. Ӕмӕ ныл кӕд ӕркӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, нӕй нӕм мӕгуыртӕ. Мӕ Ирӕн хеуал хорзы уарзы мӕ цӕст. Зӕгъут-ма, нӕ сӕ зонӕм чи давы не хсӕн? Нӕ тугвӕллойӕ сӕ ау чи вӕййы фсӕст? Кӕдӕмфӕнды ма бацу, чи дӕ нӕ фӕрсынц, Фӕкӕнынц дӕ къухмӕ мӕгуыргуры каст. Сӕ ахуыр нӕ халынц, закъонӕй нӕ тӕрсынц. Мӕгуырӕн йӕ фӕндӕгтӕ алырдӕм баст. Нӕ ахуыргонд фырттӕ фӕсфӕдты дзыназынц. Ӕнӕбар кӕвдӕсардау рвитынц сӕ цард. Ныфсы дзырдты фӕстӕ рыст зӕрдӕйӕ сыстынц. Куыстагур фӕцӕуынц Ирыстонӕй дард. Пысырайау судздзынӕн, фатау ныхсдзынӕн, Зынгайау цӕвдзынӕн, кӕд ма уа мӕ бон. Ӕз зонын, рӕстдзинад у цардӕн йӕ бындур. Хӕсдзынӕн мӕнгӕрдтӕн мӕ карздӕр тӕрхон. Баболтӕ. 12 ӕмӕ 9. Белло. Цӕмӕн не фӕбӕндӕр кодтай? Да. Озмӕл нӕлгоймӕгтӕ зӕгъуй або. Урс, урс. Тарзан. Ну, хорз рауади. Мӕнӕ гьеныр абоны дуджы актуалондӕр цы фарста у, мӕ адӕмы сӕрыл чи сдзырдта Рӕсидады сӕрыл, уый мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсти. Бузныг, Тарзан. Алан? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз дӕр фыццаг кӕуыл ахъуыды кодтон, ома тынг актуалон стихотворение чи у, уый у тынг актуалон херентӕккӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, чидӕриддӕр хомбоды, чидӕриддӕр нӕм байхъуса телезрителтӕй дӕр иуылдӕр зӕгъджысты уыцы ныхас. Мӕ сӕм ахъуыды кодтон, уый тыххӕй мӕ хорз радӕттой. Уый тыххӕй мӕ дӕхӕдӕг банкъардтай, мӕ махӕн дӕр банкъарын кодтой, махмӕ дӕр бахъардта. Фӕдӕн уый тыххӕй дӕс стыр бузныг. Бела, дӕ хъуыды? Фыдджахуаттӕй нӕ зонын, сыхызӕн сывӕллонӕн зӕгъон йӕ хорз миниуджытӕ ӕмӕ сӕлӕй хъӕуы бакусын, уыдон. Ӕмзӕвгӕ йӕхуыдтӕг у ахӕм тыхджын аппимӕ. Кӕсийӕн хуымӕтӕг йӕ радӕттын никуыд уайы. Фӕлӕ мӕм хой кӕсы, ома нӕлгоймагыл фылдӕр рафидыдтаид. Ахӕм ныхӕсты бастаджы исы мӕ уый сылгоймагӕн мӕ зындӕр зӕгъӕн у, цӕмӕй зӕрдӕмӕ бахӕццӕ уой мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг, Белла. Ӕмбӕрстон дӕ. Валерия, дӕу ницы фӕнды зӕгъын? Проект дзырд тынг цымыдисон мӕ ахсджиаг проект у. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын проект чи сарӕзта, уыдонӕн. Сӕ фӕрцы ирон ӕвзаг размӕ кӕны, размӕ цӕуы, нӕ культурӕ дӕр размӕ цӕуы. Фӕнды ма мӕ зӕгъын, мӕ проект дзырд мӕ алы рохс дӕр. Ӕз дзырдтон Галуанты Людӕйы ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ алы рохс дӕр алы рохсты дӕр ӕз арын Галуанты Людӕйы ном. Стыр бузныг дзы дӕн. Бузныг, Хызбот. Алкӕмӕн дӕр тынг ӕхсызгон у фӕсивӕд афтӕ тынг кӕй уарзынц се взаг. Цӕимӕ та дзы байхъусӕм? Оксанайы къордӕй Габойты Джессика. Ирон ӕвзаг. Мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Цы фыдӕбон ныббыхстон! Дӕу не знӕгтӕ куынӕг кодтой ӕдзух. Нӕ зӕхмӕ нын стонг куыйтау лӕбурдтой. Хъӕстӕ сӕ хуылфы никуы кодтот цух. Фӕндыди сӕ дӕ уидӕгтӕ ыстонын, цӕмӕй ирон ӕвзагӕн фесӕфа йӕ кой. Фӕлӕ уыныс, Иры кӕстӕр дзурын, Къостайы ӕвзагӕн фесӕфӕн кӕй нӕй. Цыма цы ныфс уыди цы знаджы, алайнаг зӕхмӕ куы рбавӕрдта йӕ къах. Ирон лӕг знӕгты раз нӕ цуды. Не взагӕн стыр аргъ кӕнӕм мах. Нӕ ирон ӕвзаг номдзыд мӕ домбай у. Цӕрӕнбонты хӕстон арты ысфыхт. Нӕ райгуырдзӕн зӕххы къорийыл ахӕм, чи басӕтта ирон дзырдӕн йӕ тых. Уӕболтӕ. Ӕртӕдӕсы. Белло, Данил тынг фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ? Никӕй зӕрдӕмыл бахудтини, дӕс нӕ февӕрын. Дӕс айстунӕй, ӕгӕрыстӕмӕй. Ноджыдӕр ма зӕгъын, уӕдӕр мӕ хъусӕм ахӕм зынгӕ поэтты ӕмзӕвгӕтӕм. Ӕмӕ сӕ фӕстӕ рохсти ахӕм сывӕллон кӕсыйӕн йӕ боны сси, хӕусы, ну, нисколько не умаляя их память и их силу, уырыссагау зӕгъджынӕн, афтӕ рӕсугъд мӕ афтӕ нӕ зыдтон, вот нӕ зыдтон, кӕй сывӕллон у, кӕсы скъолайы нӕм ӕрбахауд, ӕрбахаудта, фӕлӕ афтӕ байгом кӕна ирон зинадӕн мӕ ирон ӕвзагӕн йӕ тыхы. Мӕ афтӕ басида махмӕ, мӕ мӕхуыдтӕг дӕр мӕхимӕ ныхъхъусон мӕ зӕгъон, хола ма мӕнӕн дӕр мӕ бон у ссарын ахӕм ныхӕстӕ. Ну, это ӕз те загътон, сывӕллон. Архайы ирон ӕвзагыл фыссын, уымӕ ӕмбӕлы уӕлдай хорздзинӕдтӕ, уӕлдай бузныг, уӕлдай махӕй напутствие, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ сӕрды баххуыс, если от нас зависит. Ну, превосходно. Бузныг. Бузныг, Белла. Алан? Hát igen, куыд фӕзӕгъын байдон чофтезайӕн тынг дӕ, тынг уыдтӕ. Сӕгӕй дӕр, дӕр уыдтӕ тынг. Мӕ дын уый тыххӕй нӕ нывӕрдтон мӕ дӕхӕдӕг ныффыстай. Сӕгӕйӕ хофтӕ хурз родӕттой, мӕ дӕм иуылдӕр нӕ хъусысты. Мӕ ма иннӕтӕм дӕр журы, мӕ нӕ хофтӕ хъума журой, сӕмӕй дӕм иуылдӕр хъусой. Внимание, уырыссаг внимание, все должно быть на тебе. Хофтӕ хъума, дӕ внимание хъума, ды дӕ сценӕыл, ды дӕ фыццаг херын, мӕ хъума офтӕ ражурой. Вот мӕ дын росыдис, мӕ тӕссагӕй дӕр тынг Кӕд ма гӕнӕн иу ныхас ма зӕгъдзынӕ. Мӕнӕ мӕ фыццаг ныхас фӕлхат кӕнын. Ӕмзӕвгӕ дӕхуыдтӕг куы фӕхатай, йӕ тых, йӕ эмоци сӕй тыххӕй фыст у, кӕмӕ ӕмбӕлы мӕ чи хъуамӕ фехъуса, уый дӕхуыдтӕг куы хатай, уӕд ын мӕнӕ ис ахӕм тых. Ахӕм тых. Зӕрдӕмӕ ӕнкъары, алкӕй зӕрдӕ дӕр базмӕлын кӕнджын. Бузныг, Тарзан. Джессика иузырдӕй амбылдтай. Рӕсугъд уымӕн рауади, мӕнӕ Бела куыд загъта, Шинкарӕнтим йӕ фыстай дӕхӕдӕг, сӕджы равдисынмӕ хъавыдтӕ, ӕви равдыстай сыхӕй жургӕ? Не мбӕрстон, мбӕрстон. Ӕмӕ уый у кӕйдӕр загъдау ӕнӕбаивгӕ. Ӕстӕй у оптимистон ӕмдзӕвгӕ. Мӕнӕ фылдӕр кӕсынц пессимистон, хафтӕнӕ ныццагътой, хафтӕнӕ кодтой, хафтӕнӕ. Мӕнӕ фӕстагмӕ кӕй загътай, ничи басӕтдзӕн ирон ӕвзаджы тых. Уый у иуыл оптимистондӕр хъуыды. Мӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, стыр фӕндаг стыр чызгау ӕмӕ ноджыдӕр Ирыстон тыххӕй зӕгъ. Бузныг. Ӕнтыстджын суа, ӕнтыстджын. Цагдӕр стыр тых фенын кодтой де мдзӕвгӕ, дӕ хъуыды ма ныдзӕгъ. Тынг дзӕбӕх проект у мӕнӕн, тынг цӕ мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын проекты организатортӕн ахӕм хорз проект кӕй сарӕзтой. Мӕ наставниктӕн дӕр мӕ фӕнды бузныг ӕмӕ дӕн дӕр бузныг. Чидӕр мӕн дӕр хъуыды кодта. Хорз, ацу-ма цингӕнгӕ сбад. Ныр та бакӕсӕм Грийы къордӕй Хуыбылты Анна. Галуанты Людӕ фыст ӕмдзӕвгӕ Мӕ хъӕбултӕ, уӕ цӕфтӕ риссынц, риссынц. Мӕ Ирыстон, дӕ зӕрдӕ риссы, риссы. Цы бакӕнӕм, кӕмӕй бавӕрӕм ныфс? Нӕ хъӕбултӕ, уӕ цӕфтӕ риссынц. Риссынц. Нӕ удты тых нын бакӕндзӕн ӕххуыс. Нӕ рынчындонмӕ бацыдтӕн ныртӕккӕ. Цӕй рынчындон? Уый госпитал у ныр. Уый сӕрра сты гуырдзиаг экстремисттӕ. Сӕ фыдракӕнд ӕнӕкӕрон стыр. Нӕ хъӕбултӕн фаг нал кӕнынц бынӕттӕ. Кӕмӕн йӕ хъуыр, кӕмӕн йӕ гуыбын цӕф. Сӕ къӕхтыл, къухтыл тугӕйдзаг бӕстытӕ. Куыд тӕссаг у ӕнаххос туджы тӕф. Ӕз пъалатӕй пъалатӕмӕ хизын. Дӕлгом, уӕлгом нӕ лӕппутӕ хуыссынц. Сӕ фӕсонтӕ сты сау-сауид фырнадӕй. Сӕ уыргтӕ мӕ сӕ фӕрсчытӕй кӕрзынц. Куыд фидар дӕ, куыд нал тоныс зӕрдӕ, уӕд цӕфты хсӕнӕй иу лӕппу зӕгъы: Уӕддӕр, дам, махыл не мбӕлы рӕдийын. Ӕмӕ мын ноджы ӕмбисӕндтӕ хӕссы. Мӕ мады хай, дӕ хорзӕхӕй ӕгъгъӕд у. Мӕ цӕфтӕй мын дӕ цӕссыг у зындӕр. Мах фидар стӕм, слӕудзыстӕм нӕ къӕхтыл, ӕмӕ нӕ кафгӕ фендзынӕ ды дӕр. Цыдтӕн, фӕлӕ мӕ развӕндаг нӕ уыдтон. Мӕ хӕдзармӕ мӕ уд рисгӕ дзырдтон. Кӕмӕн сты нӕ хъӕбултӕ уӕлдайаг? Цы ма кӕсы мад ӕмӕ фырттӕм? Мӕ Ирыстон, дӕ зӕрдӕ риссы. Риссы. Цы бакӕнӕм, кӕмӕй бавӕрӕм ныфс? Мӕ хъӕбултӕ, уӕ цӕфтӕ риссынц. Риссынц. Мӕ Ирыстон, ды бафӕраз, ныббыхс. Уӕ 12 фараст. Тарзан. Хорз уыди. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ райдианы куыддӕр дӕ цӕфтӕ риссынц, ахӕм цыдӕргъуызон мӕм фӕкасти, цыма йӕм афтӕ йӕ фыдӕнӕн фарст кӕныс, ахӕм. Уымӕ риссынчытӕн уый зонын, мӕ афтӕ куыддӕр цыдӕргъуызон интонацийӕ загътой, мӕ мӕ зӕрдӕ нӕуи тынг рӕсугъд уыди, алцыдӕр хорз уыди. Мӕ хӕви чысыл сраст кӕнын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ, Анна. Ис зырдбостытӕ мӕджы софт кӕуыл вӕрӕм, кӕуыл хъӕуы нӕ вӕрӕм, фӕлӕ кӕм нӕ хъӕуы вӕрӕм. Мӕ уым дӕр сраст кӕнын хъӕуы, стӕдын сӕ зӕгъджынӕн. Донӕ иу дӕр уыди хорз, зӕрдӕмӕ хъаргӕ уыди, жургӕ дӕр ӕй хорз ракодтай. Молодец. Бузныг. Белла, тақыды. Анна, не зонын жырттуммӕ ӕнӕуи сфӕлхотӕй кӕнджын. Ӕз уӕм куыд актертӕ, афтӕ нӕ кӕсын. Наставниктӕн стыр бузныг, кӕй уын баххуыс кӕнын бойноджы ӕмзӕвгӕйӕн йӕ тых раргом кӕнын. Уӕ кӕй сӕвӕрӕнч ӕмӕ алы ныхасӕн йӕ звучание, ну, звучание зрительтӕн кӕй ӕвдисут, уым наставниктӕ куысту, они большие молодцы. Бузныг. Фӕлӕ ӕрмӕст дӕ фотборсы тыххӕй дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕ, дӕ рохст. Ӕз ирон чызгӕй мӕ саст шин кӕны йӕ дарӕс дӕр, йӕ гъӕд дӕр, йӕ сныхас дӕр кӕрӕдзимӕ рӕсугъд куы бодын бойнонч хӕумӕй дӕр. Ты молодец, правда. Просто алкӕмӕ дӕр хауи. Иууылдӕр нын сты трагикон ӕгъдауӕй кӕдон хъӕуы фӕрсын ахӕм ӕмзӕвгӕтӕ. Ӕппын уӕ куыд сывӕллӕттофтӕ ӕхсызгондзинадыл сдзурын нӕ фӕнды, кӕнут цыдӕр ӕнтысты тыххӕй. Ну, уӕхи взӕрст вот, ну, куыд сывӕллӕттӕ ахӕм ӕмзӕвгӕтӕ уӕхуыдтӕг равзарут. Да? Мӕнӕ мылай Ирыстон ӕмӕ Иры адӕм тынг уӕззау уавӕрты фӕсырдысты. Уый никӕй зӕрдӕ нахауджени, никӕмӕй рух нӕуджени. Ну, мы можем побыть в свете, в любви, в радости, в счастье. Почему постоянно должна быть печаль? Хватит. Вот, может, имеет смысл к следующему разу что-то поуютнее, посветлее выбрать. Ну, вы пока дети автозаменвае, когда ребенок читает очень серьезные строчки, ну, очень Это тяжело дается нам тоже, поймите. Это не оценки. Адон ма нымайут уӕхимӕ мӕ азы ма агурут, минустӕ дӕр ма агурут. Хадон сты ӕрмӕстдӕр куыд ӕххуыс афтӕ. Нӕ ныхӕстӕ дӕр нӕ нисут куыд ӕххуыс. Алкӕсы дӕр уӕ йӕхуыдтӕг хъуамӕ бамбара, скъолайы программӕйӕ уӕлдӕр стут. Намного. Уый дӕр уже у тест. Сӕрды ноджы къахсӕфтӕ кӕндзыстут, адӕмӕн разындыстут, адӕмӕн разындыстут, иуылдӕр уӕ уынынч, сымахӕн уӕ ном уже у хъӕр. Просто, ну, куыд уӕ кары адӕм, ну, гыццыл салдыр хъумӕ журой кӕнут. Вот это как просьба. А ты молодец. Бузныг, Белла. Алан. Ӕвӕццӕгӕн, раст зӕгъын байдайын, дыууӕ ӕмхуызон адӕймаг, дам, нӕй. Мӕнмӕ тофтӕ фӕкасти, мӕ аннӕ офтӕ разырдта мӕ хуыздӕртӕй сӕ иу уыдис. Йӕ сӕстытӕ ӕрттывтой, йӕ сӕстытӕ донозылдысты, куы йӕ зырдта, уӕд. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй журыс, ома зын вӕййын бойдау райсты. Хорзӕй родӕтта, мӕ гӕнӕн ис мӕ уый тыххӕй дӕр у зын. Банкъардта мӕ, нӕ химидӕгтӕ рауагътон. Это все заново обновляется. Ме ӕвӕццӕгӕн хорз родӕтта мӕ уый тыххӕй. Мӕнӕн дӕр рост зӕгъгӕ, мӕ сӕстытӕ донозылдысты, мӕн бауырныдта. Кӕмдӕрты райдианы тыххӕй загътой, мӕ йӕ иумиагӕй куы сисӕм, уӕд ӕз стих исын иумиагӕй. Ома ӕнӕхъӕнӕй куыд уыди, мӕ ӕнӕхъӕнӕй мӕнмӕ гӕсгӕ уыдис иттӕг хорз. Мӕ дын стыр бузныг. Бузныг. Оннод бенне къудзах. Ацы проект мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Проект у уый тыххӕй, цӕмӕй ирон литературон ӕвзаг бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл уа, цӕмӕй ирон фӕсивӕд разӕнгард кӕна, сӕ мадӕлон ирон ӕвзаг фылдӕр бауарзой, дзурой ӕмӕ кӕсой ирон уацмыстӕ. Ацы проекты бирӕ цыдӕртӕ базыдтон, бирӕ хорз ӕмбӕлттӕн балӕвар кодта ӕмӕ дзы бирӕ хорз адӕмимӕ базонгӕ дӕн. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын бузныг нӕ къорды сӕргълӕууӕгӕн Мамиты Грийӕн. Бузныг. Анна бузныг. Мӕ та байхъусӕм Оксанайы къордӕй Уалыты Асланмӕ. Худжеты Азӕ фыстам зӕгъгӕ, уыдта Валодя Цӕгирон. Мӕсыджы Икъаты Владимиры ном. Уыдта Валодя Цӕгирон. Дӕ уасхъӕу сочъи Иры хӕхтыл. Фыццаг доныхъопп Иры дон, Дӕ фыццаг къахдзӕф Иры зӕххыл. Дӕ фыццаг сулӕфт Иры уыд, Ирон тугдадзинты гуылф кодтай. Гыцци, дӕ фыццаг ныхас уыд, Дӕ цард нывондты Ирӕн скодтай. Куырыхон номдзыд, журналист, поэт, Цӕстмӕ митӕ нӕ зыдтай. Зӕрдӕмӕ хъаргӕ уыд дӕ фыст, Ӕнцад а-зӕххыл нӕ зыдтай. Ысчъылдис тохгӕнӕг ӕмгар, Ӕппӕт фӕлтӕртӕ нувыд уарзтай. Уыдтӕ ды сабиты хӕлар, О, цас цин уыдонӕн ӕрхастай! Дӕ фыст, зылланггӕнаг, аив, Дӕ дзырд рӕстаг, о цыргъ ӕмӕ карз уыд. Нӕ уыдтӕ никуы ды фӕлвыд, Уыдтӕ-иу раздзог, сӕр куы бахъуыд. Куы рцыдис иу заманы ист Нузалы аргъуанӕй чиныг. Дӕ уд уӕд катайаг фӕцис, Дӕ хуызӕн тохгӕнӕг чи уыд? Дӕ сагъӕсты сӕрӕвӕрӕн, Дӕ адӕмӕн сӕ хъысмӕт. Цыбыр уыд тынг дӕуӕн дӕ цард, Дӕу дын бахордта стыр мӕт. Фӕлӕ нӕ зынаргъ фидар зонд, Фӕтыхтӕ дӕ, хей-хей, мӕлӕтыл! Ӕгӕрон у дӕ кады ном, Уый ӕнхъӕвзтардыл хӕхты сӕрты. Цӕргӕсау фидар базыр у, Хӕххон дымгӕ разӕй айста, Хӕххон дӕтты гуылфӕнты мдзу, Бырсы, нӕры, уӕйыгау растдӕр. Сӕрыстыр, буц стӕм нӕй. Нӕй, нӕй, нӕ аскъуыди дӕ зарӕг, Дӕ ном цӕры зӕххыл фӕрнӕй. Фӕдзурӕм, стыр бузныг нӕ раттӕг, Кӕй у хъӕздыг фыдӕлты зӕхх, Хей, ахӕм удыгадджын гуырдтӕй. Нӕ тых сӕ руаджы у къӕдзӕх, Сӕ иу ды дӕ, Вало, йӕ фырттӕй. Дӕхӕдӕг дӕр цӕргӕсы хуызӕн дӕ. 10 ӕмӕ 9. Белла, дӕ хъуыды? Цы зӕгъон, уый дӕр мын нӕй. Икъаты Владимиры ном мӕнӕн ӕввахс у. Уый тыххӕй мӕ уыдисӕгӕй патриот. Йӕхуыдтӕг ахӕм ӕмзӕвгӕтӕ ныффыста, кӕдоны мидӕг агуырдта Иры номдзыд хъӕбулты нӕмттӕ. Сӕ иу уыди Гаглойты Рутен. Мӕн иу бол, иу бол фӕфылдӕр кодтон хӕйы тыххӕй. Афтӕ йӕхуыдтӕг ну, нечего добавить. Афтӕ уырыссагау загъдысты. Хорз, бузныг. Алан? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Аслан тынг курдиатджын лӕппу дӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ, мӕ фӕндид, цӕмӕй дарддӕр куы сыстырой институтмӕ ссӕуой уӕлдӕр ахуырадмӕ, уӕд равзарой ирон ӕвзагмӕ ирон ӕвзагимӕ сыббаст у ахӕм професси. Кӕнӕг, зӕгъӕм, нӕ драмон театры актер, кӕнӕг нӕ телеуынады кусӕг журналист. Уый тыххӕй ӕмӕ дын тынг диссаджы хуызы афтӕ дӕхиуонау, фӕлӕ дын тынг рӕсугъд ӕмӕ аив сӕвы радӕттын стихтӕ уже сасхаттӕ федтон бирӕ хатт. Мӕ дын алы хатт дӕр сӕвы тынг хорз, мӕ дыл тынг бадын байдауы. Тынг курдиатджын лӕппу дӕ, ӕрмӕст горӕтджынӕй, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы районтӕ. Ногасмон сӕй курдиатджын, сӕй хорз сывӕллӕттӕ, стӕй кӕрӕдзимӕ дӕр базонгӕ стут, уый дӕр сосиаргъ у. Кӕрӕдзи базыдтат, ирон ӕвзаг чи уарзы, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр скъолаты кӕрӕдзимӕ вӕййын мӕй дӕр у тынг стыр мӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хъӕнсорды баззайдзӕни цасы хабар, мӕй дӕр у диссаджы хорз хабар. Стыр бузныг дын ихуӕддӕрмӕ. Бузныг, Тарзан. Аслан, дӕхӕдӕг дӕр фыссыс ӕмдзӕвгӕтӕ? Уымӕ уымӕн афтӕ рауайы, йӕ родӕттын дын ын чурмӕн вӕййы. Чен дӕхӕдӕг архайыс. Стӕй мӕнӕ Бела кӕй загъта, уый ӕз дӕр разы дӕн. Валодяй номыл дын кӕй у, де мдзӕвгӕ. Уӕрын дӕ нӕ ныффыстай, фӕлӕ чи ныффыста? Равзӕрста йӕ, ӕмбӕрста. Уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕзынди, мӕ хорз лӕвӕрдтай. Мӕ дын хӕй тыххӕй дӕсны вӕрдтон. Фӕлӕ дӕм куыд кӕсын, афтӕмӕй ӕвзыгъд лӕппу дӕ. Мӕ ма ныууадз схуыдта, хорз дын уайы. Ӕмӕ дарддӕр дӕр Сырын кӕны мӕ бӕрзонддӕр ис. Бузныг. Дахак цъхъуыд кӕн сидӕр мын зӕх. Бузныг. Вахтиан, Юлиан. Бузныг мӕ наставникӕн. Мӕ проект чи сарӕзта, уыдонӕн дӕр. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Кӕд ма гӕнӕн и, уӕд ма афтӕ гыццыл ма баххӕст кӕнон мӕ хъуыды. Мах кӕрӕдзийӕн бузныджытӕ кӕнӕм, фӕлӕ нын абон ахӕм диссаджы амонӕг исы. Мӕ уый кой нӕ ракодтам. Хирӕн мӕнӕ сывӕллӕттӕм кӕсын, чи джы тыхст у, чи джы ӕсӕстытӕ дӕлӕмӕ чи хъуыдыты осӕвы. Хафтӕ бавнӕлдта йӕ хъуыдымӕ, йӕ хъуыддагмӕ. Мӕ цӕ алкӕй дӕр ныхас дӕр лӕгъз кӕны. Кӕмӕн джы сыхуызӕн дзӕбӕх ныхас баппары, кӕй джы сабыр ӕркӕны, кӕй джы бадын, бадын ӕркӕны. Уый дӕр куыст у, мӕ у диссаджы куыст. Дӕ бон афтӕ райгондӕй дӕхи сценӕйыл ӕвдисын кӕй у, уый дӕр куыст у. Афтӕ гъелсол кӕмӕн йӕ бон афтӕ бавӕййы. Мах дӕр мӕнӕ, мах рӕхсы, жюритӕ стӕм, мах дӕр тыхсӕм, дӕуӕн уай. Мӕ дын ноджы ӕнтыстытӕ сыуа Дӕуӕн мӕ мӕ бон уыд уӕдӕрынмӕ хъуыды кодтон, цы хуызы дын бамбарын кӕнон мӕ хъуыды. Херынӕй фӕхатыдтӕн дӕ ӕмзӕвгӕйӕн йӕ тых сӕмӕн афтӕ звонки, звонки уыди. Разынди мӕ ды дӕр фыссыс. Афтӕ уыд фӕхатыдтӕн ӕй, мӕ ма ноджы бахахх кӕнын мӕ фӕнды. Шы сывӕллон йӕхуыдтӕг ныхасӕн йӕ тых ӕмбары, уымӕн йӕ зырд дӕр вӕййы ӕндӕрхуызон. Бузныг. Ныр та сценӕмӕ рахиздзӕнис Грийы къордӕй Дзукъаты Зӕринӕ. Рӕстдзинадӕн йӕ аргъ ӕнӕхъӕн цард. Ӕмӕ поэт нӕ бацауӕрста цардыл. Фӕтӕхын кодта йе мдзӕвгӕйы фат, Уый знаджы ныхмӕ ауагъта йӕ дардыл. Йӕ Иры зӕххӕн бафыста йӕ хӕс. Ӕркалдысты йӕ хъарм туджы ӕртӕхтӕ. Цӕмӕй хъуыса рӕстдзинады хъӕлӕс, Ӕгаддзинад нӕ баййафой нӕ хӕхтӕ. Йӕ алы дзырд, йӕ алы рӕнхъ ныфсджын, Йӕ алы змӕлдӕй иргъӕвта нӕ бӕстӕ. Зыдта поэт, йӕ цард уыдзӕн мӕстджын. Уый тохы фӕзмӕ рацыди ӕдӕрсгӕ. Ӕмӕ кӕд нал ис махимӕ ӕгас, Йӕ ныхӕстӕ ӕппӕт зӕрдӕтӕм хъарынц. Йӕ сфӕлдыстад у дзыллӕимӕ баст. Йӕ уды тох у адӕмӕн сӕ хъару. Нӕ рох кӕны, йӕ сгуыхтдзинад нӕры. Ныр ног фӕлтӕр ӕххӕст кӕндзӕн йӕ фӕндтӕ. Цӕры поэт, нӕ зӕрдӕты цӕры. Мӕлӕты фӕд, йӕ рухс фӕлгонц нӕ сӕнды. Уӕболтӕ. Ост ӕмӕ дыууӕ форосты. Белло дӕ хъуыды. Ӕрмӕст ахӕм зынгон адӕймагы нунджы кӕй ссардтой, тыххӕй дӕр ӕм ӕмбӕлди ӕмӕ ма ӕмбафтау ибол. Мӕнӕн мӕхи зӕрдӕмӕ цӕуы йӕ йе мзӕвгӕтӕ. Нахуыр ӕвзагыл фыст сты, ӕмӕ тӕлмацӕй та бынтон рӕсугъд вӕййынц. Ӕрмӕстдӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди йӕ ударенитӕ. Ахӕм рӕсугъд предложенитӕ джы уыди, ӕмӕ дын фехӕлди сӕ тых. Именнаю сын сӕ савд раст кӕй нӕ сывӕрдтой, уый тыххӕй. Ӕндӕр мӕм, ӕппындӕр мӕм бафи вот кӕмдӕр фелхынцъ кӕнун, уый дӕр мын нӕй. Ты молодец. Иринӕ сахус фӕкӕнун, цъусӕй ахуыр кодтай, цъусыл бакуыстай, цыдӕр тыхсгӕ фӕкодтай, уый нӕ зонын, фӕлӕ хӕусы гыццыл мӕн афтӕ хъусӕн уыдысты зын. Хъусы ахӕм нӕлгоймагы кой кӕныс, зынгон адӕймагы кой кӕныс. Мӕ цыдӕрхуызон йӕ дӕн ысныхас дӕр хъуамӕ уыдаид зӕрдӕмӕ цӕугӕ. Афтӕ. Вот хӕдони фехӕлдтой, афтӕ общий, общий картина, афтӕ кӕд гӕнӕн и зӕгъын уӕд. Бузныг. Торзон. Зарина, вазыгджын ӕмдзӕвгӕ у, кӕй бакастӕ, уый. Уым кӕй кой кӕнӕм Шамил Джыккойтӕ, уый хуызӕнӕй морды ссыди. Отӕвиджын ӕрозындис, дӕр афтӕ куыддӕр мӕнӕ ӕсмӕ пъустон уымарынӕн, фӕлӕ куыддӕр ам афтӕ мӕ дахус нӕма мӕгӕсгӕ демӕ чи куыста, уый аххос у. Уым хъуамӕ йӕ трагизм тынгдӕр разындаид Шамилӕн йӕ, йӕ мард, йӕ ну кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, поэт, йӕ хӕс сыххӕст кодта адӕмы раз, фӕлӕ Сыхуызы морд фӕсимӕджы сӕм ӕмсдӕр йоп хъуамӕ разындаид, куыддӕр афтӕ сдӕр уыдзӕн. Ӕмӕ хӕуы куы бакусай, уӕд дын тынг рӕсугъд рауайди. Бузныг. Стыр бузныг Торзон дӕ хъуыдыйӕн. Алан. Зарина, мӕнмӕ та ӕндӕр фиппайнаг и. Шымӕ фӕнды зӕгъын, ӕвӕддӕр дын ӕй загътон мӕ та нагӕй. Рохуыста дӕ къухтӕ дӕ фӕрстылмӕ, кӕсыс розмӕ. Иронмӕ. Гыццылджы хъӕуы артистизм. Куы рбасыдыстут, уӕд гӕнӕнимӕ дын дӕснывӕрдтой, куы херын куыд разырдтой, херын офтӕ нал у. Гыццылджы хъӕуы артистизм иуырдӕм дӕр акӕсын, иннӕрдӕм дӕр. Гыццылӕй жестикуляцийӕ дӕр фенын кӕнын, мимикӕйӕ дӕр фенын кӕнын. Цъус у, хорзӕй разырдтой, фӕлӕ херын тӕккӕ дӕсыл нӕ разырдтой. Хуымӕтӕгӕй зӕгъдзӕн, кувӕгӕй фылдӕр дом хъуымӕ мызурӕй мӕ зӕгъта хуымӕтӕгӕй зӕгъдзӕн. Бузныг. Дӕу ницы фӕнды зӕгъын? Ацы проект у тынг хорз проект. Йӕ фӕрцы ирон ӕвзаг парахат кӕны ӕрмӕст ам нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр паддзахады. Ӕз ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд ӕндӕрхуызон уыдтӕн мӕ Ерынтон ӕфсхостдӕр дӕн ӕмӕ бузныг ацы проектӕн. Бузныг Дзукъиан дӕ. Бузныг. Бузныг, Збат. Тынг хорз у, хайадист алчидӕр афтӕ тынг кӕй архайы ӕрдӕгфиналмӕ ахизыныл. Цас хайадисӕ цӕттӕдӕр уой, уыйбӕрц ерыс карздӕр уыдзӕнис. Мӕ конкурс та тыхджындӕр. Ӕмӕ та байхъусӕм Оксанайы къордӕй Быценты Анастасиямӕ. Галуанты Людӕ фыст ӕмдзӕвгӕ Ирон фӕндыр, ды ма фӕтӕрс, ӕрцагъд. Мӕ Ирыстон, ды ме стыр уарзт, мӕ ристӕ, Дӕ цардамондӕн ратдзынӕн мӕ уд. Мӕлынӕн мах нӕ хъӕуы Конституци. Уӕ гӕрӕхтӕй нын реквием цӕгъдут. Зӕрдӕрыст дӕн, нӕ мӕ хъӕуы цӕссыг дӕр. Мӕ риу фӕтоны адӕмы мӕстӕй. Ӕнӕ аххосӕй аххосджын цы фестӕм? Цӕмӕ хуыссынц нӕ хъӕбултӕ цӕфтӕй? Ӕрбарвыстат ӕххуырст лӕгмортӕ Ирмӕ. Нӕ хӕдзӕрттӕй нӕ урс хъӕдтӕм тӕрынц. Нӕ фӕндӕгтӕ нын сыхгӕдтой мӕлӕтӕй. Нӕ Иры къуымтӕй сабитӕ кӕуынц. Бӕгънӕджытӕй нӕ ихдонмӕ скъӕрут, нӕ хъӕлӕсты нын хотыхтӕ тъыссут. Цӕсгом пырхытӕй, уонгцухтӕй нӕ уадзут. Ныр бамбӕрстам, цъыхуызыныл тыхсут. Фӕкӕлы туг нӕ хъӕлӕсӕй уӕ нодӕй. Зынгорты нӕ ысфизонӕг кӕнут. Нацисттӕ кодтой ахӕм митӕ ӕрмӕстдӕр. Нӕ бынсӕфт мӕнӕн цингӕнгӕ бӕллут. Тӕппудтӕ не стӕм, зонут ӕй фыдӕлтӕй, Хъайтартӕ стӕм дунейы цӕсты мах. Хъайтартӕ стӕм дунейы цӕсты мах. Мах адӕм стӕм, адӕм стӕм, адӕм! Нӕхи зӕххыл нын банызтат нӕ туг. Хуыцау уын нӕй, Чырыстийӕ нӕ тӕрсут. Нӕ рӕстдзинад нын базондзӕнис туг. Нӕ разы стут, тӕригъӕдджын, мӕнгӕрдтӕ, Ирыстоны уӕ худинаджы фӕд. Мӕ рыст адӕм фӕцис уынгӕджы сӕйраг. Ирон фӕндыр, ды ма фӕтӕрс, ӕрцагъд. Уӕ Ост форостас. Куы Анастасия Настя. Куы фарстай, уӕд сӕлхъуыды кодтон зус. Бахъуыды дис иу ныхас. Зӕй хъуыды кӕнынмӕ дын уирозмӕ нывӕрдтон фараст. Уирозмӕ кодыстӕм. Мӕ додтӕ больницӕйы ӕрбасыдта, стӕй мын ӕй фӕстӕ загътой. Мӕ мӕхимидӕг афтӕ Майрӕм хъуыды кодтон зӕн херын зӕгъджынӕн афтӕ, мӕнӕ мӕ куыд хорзӕй фӕрсы, мӕ йын нывӕрджынӕн дӕс. Фӕлӕ же гыццыл дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, гыццыл йӕ астӕуӕн сошибка кодтой. Мӕ хӕусӕрӕдыды тыххӕй фараст ӕндӕр нишы, ӕндӕр дын мӕ бон фиппаинаг уымӕн бынтондӕр нишы, хорз уыдтӕ, дзӕбӕх уыдтӕ, уымӕн бынтондӕр нишы у, размӕ сӕуджынӕ фиппаинаг дӕ нишы. Вӕййын бойдӕ афтӕ, алкӕмӕн дӕр вӕййы. Размӕ шу, тынг мӕ уырны мӕ финалы уыджынӕ, мӕ уыджынӕ тыхджын. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ спасибо дын. Бузныг. Тарзан? Ӕз дӕс нывӕрдтон Анастасийӕн ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдтӕн. Анастасия ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг у эмоционалон ӕмӕ тынг эмоцитӕй ралӕвӕрдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕусы эмоцитӕ дын дӕ хъуыды кӕмдӕр байстой, мӕ хӕуи тыххӕй ферхӕссыдтӕ хӕум. Фӕлӕ уый ӕвзӕрыл журӕг нӕу, ӕрмӕстдӕр хорзыл журӕг у. Ихотмӕ фӕлхат кӕнын. Ерын мӕнӕ хӕусы ӕлхъӕвджинад чи у бӕхи мидӕг, хӕуи къухсы кӕн, ӕндӕра иууылдӕр сӕттӕ стут. Чысыл сӕрибардӕр куы уӕд мӕнӕ шумо Людо йӕхӕдӕг кости, ӕмдзӕвгӕ афтӕ мӕн фӕкости. Мӕ дын уый тыххӕй дӕсны вӕрдтон молодчинку. Бузныг. Бела, дӕ хъуыды? Анастасия, фӕлхат кӕнӕм мӕ хъуыды. Баллтӕ не сты оценкӕтӕ, куыд скъолайы оценкӕтӕ кӕсут, афтӕ не сты. Хадон сты ӕрмӕстдӕр мӕнӕ этапӕн ӕвдисӕнтӕ, ӕндӕр ӕндӕр ницы. Афтӕ зӕгъон ма дын рӕдыды тыххӕй балл ӕркъаддӕр кодтон, нӕй, хорз балл дӕм ӕрхаудта дӕумӕ дӕр. Мӕнӕ херын мӕхи мидӕг дын дӕ ӕмзӕвгӕйыл хъуыды кӕнын, мӕ дын гӕнӕнимӕ наоборот иу балл фӕфылдӕр кӕнон. Сӕмӕн уый дӕр дын бамбарын кӕнон. Иу хатт ма мын ӕмзӕвгӕйӕн йӕ сӕр зӕгъы, куыд уыди? Ирон фӕндыр, ды ма фӕтӕрс, ӕрцагъд. Ма кӕсыс, ма дам фӕтӕрс, ӕрсагъд. Галуанты Людайӕн хафтӕ у йӕ гъӕд ӕмӕ йын йӕ ӕмзӕвгӕтӕн сӕ фылдӕр иууылдӕр фыст сты, афтӕ цыдӕр призывы ӕмӕ цӕмӕй зӕрдӕ сызмӕлын кӕной, мидӕгӕй адӕймагмӕ бакъаруй, ахӕм ӕмзӕвгӕтӕ. Афтӕ ма дам фӕтӕрс, нӕ, ма фӕтӕрс. Ома дӕ ныхас залмӕ ӕмӕ дӕм чи хъусы, уыдонмӕ ахӕм обращениимӕ хъуамӕ уыдаид, цӕмӕй уый рсыдийыл зындзинӕдтӕ, фӕлӕ хъуамӕ ма фӕтӕрсай, хъуамӕ ныссӕгъдай, хъуамӕ дӕхимӕ мын иу минус дӕр ӕндӕр ӕрхӕссӕн нӕй. Ды уже дӕхи равдыстай, ды дӕ бынат ссардтай. Мӕнӕ дӕхи третий этапы кодта мӕ хирын дӕхи куы абарай, уӕд ӕй уже федтай, дӕ бон сас у, мӕ дӕ тыхтӕ бирӕ и. Дӕхиуыл дӕр бакуыстай, райхӕлдтӕ, дӕ бон ӕнчунӕй дӕр хизӕн у сценӕмӕ. Адонмӕ ма кӕс, дӕ бынат уже ссардтай. Дӕ бон архайын у, ноджы дын ахӕм ӕнтыстытӕ уыджын сӕрдымӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ ноджы уӕлдӕр-уӕлдӕр кӕнджынӕ. Это всего полуфинал. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, ӕмӕ финалмӕ куы рахизай, уӕд дӕ зӕрдӕйӕ сӕуа ахӕм ӕмзӕвгӕ мӕнӕ хъандзал сысыста. Удачи тебе, только удачи. Анастасия, ирон фӕндыр, ды ма фӕтӕрс. Ӕрцагъд ӕгӕр бынмӕ уагътой. Уым фӕстаг ныхасы мидӕг йӕ тых, ды ма фӕтӕрс. Ӕрцагъд. Сидгӕ кӕныс, ды фӕндыр цӕгъд. Ирон фӕндыр, ды ма фӕтӕрс. Ӕрцӕгъд. Кӕд гӕнӕн Это тебе мӕрцӕгъд. Шума мӕнӕ мӕнӕ рухстог узергофтенгер. Афарсун мода фоновый музыка уӕхи взӕрст вӕййы организатортӕн. Ӕви цы вот наставниктӕ сӕхуыдтӕг рӕвдз дӕхи взӕрст у фоновый. Фоновый музыка дӕ хӕусы иу иугъӕдон нӕ журын кодта. Она тебя не сбивала, она не сбивала. Ты думаешь, вот верите вы или нет, вот когда вас слушает человек и играет фоновая музыка, я скажу на русском, вы, ты извини, конечно, ваша фоновая музыка 30% вашего образа составляет. Вот ӕз хъуамӕ ӕмзӕвгӕмӕ дӕр хъусон, ӕмӕ мын уый дӕр цыдӕр хъуамӕ дӕтта, уый уын сау куыд дополнение уый ӕмзӕвгӕмӕ. У тебя вот в каких-то моментах должно было проснуться вот чувство вот несломленности. А музыка, наоборот, она тебя как будто бы тянула назад к трагическому, вот печальному, чтобы ты как-то тон сбавила. Вот мӕнӕн тауди ахӕм ощущение. Фӕлӕ смах уже ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл вот уӕ ӕмзӕвгӕтӕ журут, ӕмӕ мӕм шы фаутӕ хӕссӕм, вот уый дӕр нӕ бон нӕу. Ноджыдӕр ма зӕгъын, школьный программӕйӕ рахызтыстут. Алкӕмӕй уӕлдӕр дӕр стут, значит, афтӕ уайы. Борис, фӕлӕ вот фоновая музыка тоже, наверное, какую-то играет. 30% минимально система. Бирӕ бӕсӕй фоновая музыка на все 90% Холодно. Да. Мӕнӕ музыка фон уӕлдӕр кӕм шӕвы. Уым дӕ ныхас дӕр хъуамӕ уӕлдӕр рашӕва, кӕм нал хъусы дӕ ныхас, музыка ӕхгӕн мӕ нал бады. Мӕ уый ӕххуыс нӕ, уый мӕнӕ сӕттӕ кодта, уый ӕххуыс. Эрен жюри мен мӕ командой сӕргълӕуджытӕ фхӕнс мӕ дӕппын исфӕнды зӕгъын. Раденко. Ай, умница. Хорз, мӕ дӕ нӕ исфӕнды зӕгъын. Хорз проект у. Фӕнды мӕ, цӕй фылдӕр кӕной мӕ дзы хайад исон. Ӕнтысты фӕдӕнуат. Хорз сбад. Ацы проектыл иуылдӕр тынг сахуыр стӕм. Алы къуыри дӕр иу вӕййы, ӕмӕ фӕцин кӕнӕм хайадистыл. Иуылдӕр сӕ тынг уарзӕм. Цӕмӕй ацы сценӕмӕ афтӕ ӕндонӕй хизой ӕмӕ хорз дзурой, уый тыххӕй сыл Оксана ӕмӕ Гри тынг фӕкусын байдайынц ӕмӕ сӕм иумдзӕгъд ӕмбӕлы. Бузныг сын зӕгъӕм! Ӕмӕ та байхъусӕм Грийы къордӕй Мелкъойы Валанамӕ. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ Ирон ӕвзаг. Мӕ уды рухс, мӕ мадӕлон ӕвзаг, Ды намыс дӕ, ды царды дӕ, мӕ кӕрдзын. Ды дӕ мӕнӕн мӕ ном ӕмӕ мӕ уаг. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ цин ӕмӕ йӕ хъӕрзын. Куы зӕгъон, уарзы мадӕлон ӕвзаг, кӕнын ын аргъ, фӕлӕ йӕ хорз нӕ зонын, кӕй сау ӕлгъыст фӕуыдзӕнис мӕ фаг, кӕд ӕз мӕхи ӕцӕг ирон фӕхонын. Кӕд уарзыс ды дӕ мадӕлон ӕвзаг, уӕд хъуамӕ туг дӕ тугдадзинты хсида. Цӕмӕй ӕргом дыл ма фӕхудон сног, зӕгъгӕ, дӕхӕдӕг дӕр нӕ зоныс, чи дӕ. Фыдӕлты бын, нӕ мадӕлон ӕвзаг, ӕмӕ куы рлӕууой искуы ды сӕ цуры, кӕндзысты уӕд мӕрдты бӕсты хӕснаг. Уый махӕй нӕу, уый не взагыл нӕ дзуры. Уӕдӕ йӕ уарз, дӕ мадӕлон ӕвзаг. Нӕ намыс у, нӕ адӕмӕн сӕ фидӕн. Цӕмӕй дӕ кӕстӕр ма фӕрсо мийаг. Зӕгъ ма мын, зӕгъ, ирон дӕн ӕви чи дӕн? Уӕ 10. Bello 10. Форост. Тарзан дӕ Мӕнӕн мӕ бон нӕу мӕ иу аипп дӕр ӕрхӕссон. Йӕ интонаци дӕр рӕсугъд уыди, йӕ ныхасхъӕд дӕр хъӕрӕй уыди, стӕй йӕ рахизӕнтӕ дӕр хорз уыдысты, стӕй йӕ ахӕм ахӕм шесторзонӕй разырдта, ӕмӕ диссаг. Бузныг. 10. Бузныг дӕн, Тарзан. Алан? Алана тыхджын дӕ. Ирын тӕккӕ мӕн шы фӕнды зӕгъын. Уый тыхджынӕй разырдтой, хорзӕй разырдтой, фӕлӕ мӕ дын фӕнды иу цыдӕр зӕгъын. Ирын тӕккӕ хосы десит у дӕхи. Дӕ музыкӕ дӕ кодта дӕлӕмӕ, фӕлӕ тыхджын кӕй журыс, хӕй тыххӕй уӕддӕр дӕхӕдӕг схӕсыдтӕ. Уӕ музыкӕтӕм кӕсут, ӕндӕр мӕ ницы фӕнды зӕгъын. Бузныг, Белла. Ныфсхаст чызг у. Тынг онгрӕвӕгӕй рахызти. Ӕппындӕр ын зын нӕу мӕн афтӕ залы раз кӕнуд искӕй раз йӕ ӕмзӕвгӕмӕ хъуыды бакӕна, уый йӕм зын нӕ кӕсы. Ахуыр, ахуыр у. Мӕл фӕзынди. Фсӕрм дӕр нӕ кодта, йӕ ныхас дӕр тыхджын уыди. Сӕрибар уыди. Сӕрибар, сӕрибар у. Ну, хатыди, хатыди йын йӕ дым. Умница. Йӕ фадбарст дӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Дӕ ницы фӕнды зӕгъын? Мӕнӕн ацы проекты тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ хайад исын, тынг цымыдисон проект у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, уымӕн чи мӕ басӕттӕ кодта, Мамиты Гриан. Ныр та сценӕмӕ рахиздзӕни Саксанайы къордӕй Санахъоты Алинӕ. Кӕддӕр уый та цы бацӕттӕ кодта ӕмӕ нын цы равдисдзӕнис? Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ Патриоттӕ. Ӕз ирон дӕн, ирон дӕн, фӕдзурынц махмӕ чидӕртӕ фынгыл хъӕрӕй. Кад! Ыстыр ном Ирыстонӕй курынц. Фӕлӕ бафӕрсӕм, чи сты? Кӕмӕй? Лӕг йӕхи удау йӕ адӕмы уарзы. Зоны йе взаг, йӕ фарны ӕгъдау. Уыдон рох кӕнын никуы фӕразы. Никуы дӕр сыл ӕвӕрдзӕни фау. Фӕлӕ ацы тыхирӕтты бафӕрс ды иронау. Чи сты? Кӕмӕй? Бафтдзӕни дыл зӕрдӕхалӕн сагъӕс. Мисхал дӕр сӕм ирондзинад нӕй. Дзурдзысты дын цыфӕнды ӕвзагыл. Ма сӕ радом ирон дзырд ӕрмӕст. Ды куы хӕцай дӕ ирон ӕгъдауыл, демӕ сиддзысты загъд ӕмӕ хӕст. Ныр ды бамбар, чи сты, цы мыггаг, чи сӕ басгуыхдзӕн кады лӕгӕн? Фӕлӕ аразынц тынг хорз сӕ хъуыддаг. Иры буц номӕй, Иры хъыгӕн. Уӕ болтӕ! 12 ӕмӕ 9. Белла. Алина, ахӕм ныхас кодтай мӕ мӕхуыдтӕг мӕхимӕ ныхъхъуыстӕн мӕ мӕхи дӕр бафӕндыди мӕхиуыл бакусын хӕуийонг ӕмӕ уый патриот дӕн. Фӕлӕ мӕн дӕр куы бафӕрсой, уӕд ахӕм ныхӕстӕ ссарун ӕмӕ мӕ тых равдисун. Ахӕм нохуыр фарстӕй кодтой. Мӕ мӕхуыдтӕг дӕр стыхстӕн. Тынг хорз. Тынг хорз. Ӕвзаргӕ дӕр ракодта, ахӕм зӕгъгӕ, кӕсы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ноджыдӕр ма зӕгъын, трагикон ӕгъдауӕй сӕ фӕрсыс, уый дӕр хорз у, кӕмдӕр хъӕуы, фӕлӕ махӕн уыди зын сӕрд. Мах цӕ ӕнкъарӕм, мах цӕ нӕуӕгӕй рымысӕм. Зын у, бирӕ хатт нӕ зӕрдӕтӕн дӕр зын у. Мӕн фӕнды мӕ сывӕллон фӕрса ахӕм ӕмзӕвгӕ кӕсы, хауа, ну, ӕндӕр сферотӕм. Ну, зынжинод хӕст сӕфтӕ ну, фаг нын уыдысты. Хорз ӕмзӕвгӕ равзӕрстай, кӕм зӕгъгӕ, уымӕ дӕр сӕгӕй патриот уыди, ноджыдӕр ма зӕгъджынӕн, тынг зынгӕ патриотты нӕмттӕ ссардта йӕхӕдӕг дӕр. Хорз бакуыстай дӕ наставникимӕ дӕр. Зӕй нымайын афтӕ, сымахӕн ма балвӕрӕм, мӕн афтӕ нӕхъӕнӕй общий картинӕн уым сӕуы уӕ музыка дӕр, уӕ фадбарст дӕр, уӕ лӕуд дӕр, куыд вот куыд ралӕвӕрдтат уӕ ӕмзӕвгӕ ай тыххӕй дӕр нӕ, афтӕ бирӕ-бирӕ миниуджытӕй арӕзт у уӕ бал. Ӕз дӕу нӕ хъуыды кӕнын, ӕз дӕу нӕ федтон раздӕр куыд уыдтӕ, мӕ дӕ мӕ бон абарын нӕу, мӕнӕ херыны периодмӕ, фӕлӕ афтӕ кӕд дӕ бон спокойно журын ссисы, ахӕм хорз ӕмзӕвгӕ ӕмӕ дӕхуыдтӕг ӕмбӕрстай, афтӕ фӕхатыдтӕн. Значит, дӕхуыдтӕг дӕр уыййонг сырӕзтӕ, сырӕзтӕ. Мӕм зӕвгӕн йӕ тых фӕхатыдта, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдта. Ӕнтӕст. Бузныг. Бузныг, Белла Тарзан. Хорз дын рауад, Алина. Мӕнӕ Белла куыд загъта, разы дӕн йемӕ. Сӕрибарӕй дӕхи хотыдтӕ. Мӕ дӕ ныхас дӕр ӕмбӕрстай, дӕхӕдӕг куы мбарай, сызуры сӕдӕй мах дӕр ӕмбарӕм. Ӕмӕ радӕттай тынг рӕсугъд, хъӕрӕй, сӕрибарӕй, стӕй уый дӕр актуалон темӕ у. Чысыл, чысыл оптимистон куы вӕййӕм, зӕгъгӕ, зӕрдӕмӕ тынгдӕр сӕм. Бузныг. Бузныг, Тарзан. Алан? Алина, мӕнӕн та мӕ бон у зӕгъын, уый размӕ дӕр дӕ федтон, мӕ сагӕй дӕр сырӕзтӕ. Сагӕй дӕр дӕхиуыл бакуыстай. Мӕ уый вӕййын бойдо дыууӕ хатт адӕймагӕн ӕхсызгон дӕр, куы фенын бойдо ӕмӕ адӕймаг программӕ выпускӕй выпускмӕ рӕзы. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, иттӕг хорзӕй разырдтай, тынг ӕхсызгон мын уыди, мӕм тынг мӕ зӕрдӕмӕ ссыди дӕумӕ хъусын. Стыр бузныг дын, тынг хорз уыдис. Бузныг. Ӕз стыр бузныг зӕгъын Момиты Гри ӕмӕ Бестауты Юлияйӕн ацы проект кӕй сарӕзтой, уый тыххӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахуыдзӕн проекттӕ хъуамӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной ӕмӕ цӕмӕй адӕм зоной ӕмӕ дзурой, куыд рӕсугъд, цымыдисон ӕмӕ стыр у ирон ӕвзаг. Диссаджы ныхӕстӕ. Взвод. Ис мӕм дыууӕ ходисӕг. Сӕ дыууӕтӕ сты грикъурдӕй. Сӕ дзы байхъусӕм итонын у Дриоты Милена. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ Нӕ Иры сылгоймӕгтӕ саутӕ ыскодтой. Нӕ Иры сылгоймӕгтӕ саутӕ ыскодтой. Нӕ Иры нӕлгоймӕгтӕ рауагътой хил. Нӕ ныфсы хъӕбултӕ нӕ Иры сӕрвӕлтау сӕрибардзинадӕн ӕрхастой сӕхи. Ирыстон йӕ уды бӕрц уарзы йӕ бартӕ, Нӕ хӕхтӕй бӕрзонддӕр ын дарӕм йӕ кад. О тугмондаг сырдтӕ, гуырдзиаг лӕгмартӕ, Зындоны дзыназа уӕ ныййарӕг мад. Мӕлӕтхӕссӕн хотых уӕ иу къухы дарут, Уӕ иннӕйы судзут Хуыцауӕн цырагъ. Нӕ цардцух сабиты сӕ авдӕнты марут. Ӕрмӕстдӕр уын саумӕр скӕндзӕнис аргъ. Ирыстоны халӕттау ахстӕттӕ скодтат. Уӕ маргӕй уӕхӕдӕг ныммӕлдзыстут тагъд. Нӕ фӕллад лӕппуты нӕ басӕтдзӕн ничи. Ирыстоны сыджытӕй бахордтой арт. Дӕндагӕй ныххӕцыд йӕ удыл Ирыстон. Йӕ удӕй зынаргъдӕр йӕ фыдыбӕстӕ. Уӕ бон у нӕ марын, нӕ басӕттын никӕд. Кӕд алӕууыд тохы ирон лӕг фӕстӕ. Уӕ болтӕ? Фараст, фараст ӕмӕ дӕс. Алан, дӕ хъуыды? Милена, хорз дын росыди сӕгӕй дӕр зын вӕййын бой дӕ олыхот дӕр бойуджынӕн дӕ хъуыдыимӕ. Зын вӕййын бой дӕ олыхот дӕр хохӕм уӕззау стихтӕ. Сывӕллонӕй хъусын тем более. Сывӕллонӕй зын у. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн хофтӕро дӕттын бойдонч. Ме мухтар бонкъарам мухтарӕй бомборын бойдам. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Хорз уыдтӕ, дзӕбӕх уыдтӕ мӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Бузныг, Белла. Фӕндит мӕ, ихот ма уый мо зӕгъун, фӕндит мӕ цӕмӕй фылдӕр хъӕлдзӕг стихтӕ уа. Уый та уӕхи бор у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕ мах ницы бор дарӕм. Фӕлӕ мӕ фӕндид, стыр бузныг. Белла. Ирин, ӕз ӕз мӕхуыдтӕг дӕн ныййарӕг, дӕн ахуыргӕнӕг, лектор ӕмӕ министрады кусӕг. Фӕлхат кӕнын фӕстӕмӕ мӕ хъуыды. Ӕз уӕм кӕсын, ӕрмӕст куыд зритель нӕ, куыд жюрийы уӕнг афтӕ нӕ, фӕлӕ уӕм ӕз кӕсын, куыд ахуыргӕнӕг, куыд ныййарӕг, куыд мӕнӕн зындӕр у, цӕмӕн уый дын ӕй бамбарын кӕнон. Фӕрсгӕ бакодтай тынг иттӕг хорз, иттӕг хорз. Ӕмзӕвгӕ бакӕсын, уый, уый иу. Сымах та ус ӕмзӕвгӕ кӕнут гом, уӕ наставниктимӕ куыст дӕр хӕуи у, ома сымах ӕмзӕвгӕйӕн йӕ тых, йӕ апп, йӕ гъӕд бакӕнут. Хӕуи у, мах, мах оценка вӕрӕм хӕусы куыстӕн. Мӕн фӕнды зӕгъын, мӕ дын иттӕг хорз рауади. Фӕлӕ, ну, ну, мах асы зын Хъуыддӕгтӕй никуы схызтыстӕм. Ӕз мӕхуыдтӕг куыд историк афтӕ зонын, уӕртӕ кӕсы рӕстӕгӕй кӕсы векӕй фӕстӕмӕ стӕм алы алы хуызон хӕстмӕ тугзинӕдты. Мӕ смахтастут сывӕллӕттӕ, мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕлтӕр гыццыл хорздзинадыл ахъуыды кӕна, гыццыл рӕсугъддзинадыл сдзура. Чи зоны, куыд райхӕлой уӕ зӕрдӕтӕ. Мӕн нӕ фӕнды, мӕ смах дӕр уыцы зындзинад ӕнкъарат, уынат, хъуыды йыл кӕнат, мӕ йыл архайат, цӕмӕй мохи онг дӕр бахӕссат. Дӕхимӕ мын иу фиппайнаг дӕр нӕй. Ты молодец, дӕ фӕдбарста отдельная молодец. Мӕнӕн уый тынг ахсджиаг у сылгоймагӕн йӕ бакаст дӕр хъуамӕ уа рӕсугъд. Вот в тебе все сочетается. Молодец. Фарасту мӕн быдӕтты ӕмӕ ӕмӕ дӕуыл дӕр бандавта чысыл тыхстӕ, чысыл. Хенӕй ногӕй куы разжурис, куы бакӕсис, уӕд дын тынг хорз расевид. Фӕлӕ чысыл сӕрибар дӕр у. Ну, ӕмӕ ма иу иу хатт ӕгӕр эмоци дӕр нӕ бӕз. Мзӕвгӕ хъуыддаг. Мам, мӕнӕ сеттӕ чисто рахизӕнтӕ уым чысыл хъӕлӕсуагӕй чысыл куыддӕр афтӕ. Рахизӕн, рахизӕн у, мӕ хъӕрдӕр сисӕд, мӕ ныллӕгдӕр итондӕр сидӕр. Нонӕй тынг рӕсугъд уыд. Изводы куы зӕгъин, ӕгӕй куы бакӕсис, уӕд дын сӕгӕдӕр тынг рӕсугъд. Хӕвсы гыццыл тыхджын уӕддӕр баузӕлыди гыццыл хӕви бандӕвта. Ай тыххӕй ныр иттӕг хорз. Бузныг. Дӕн уын дӕ хъуыды зӕгъ. Фыццаджыдӕр мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын Мамиты Грийӕн, кӕй мӕ бацӕттӕ кӕны алы хатт дӕр. Ӕмӕ ма ацы проекты организатортӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕрцы мах не взаг размӕ кӕнӕм, дзурӕм ыл ӕмӕ ма йӕ иннӕтӕн дӕр уарзын кӕнӕм. Абон ӕз сценӕйыл федтон 15 ходисӕджы. Ӕмӕ абон эфир дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ма байхъусӕм нӕ фӕстаг ходисӕгмӕ. Уый та нын у Чилӕхсаты Азӕмӕт. Галуантӕ Людӕй фестӕмдзӕвгӕ Ирон тырыса. Арриагмон нӕ дадзинтӕ ӕзмӕлы, нӕ зонд у рухс, нӕ хъуыдытӕ сыгъдӕг. Хуыцауы фарнӕй хайджын у Ирыстон, нӕ мон у махӕн царды нывгӕнӕг. Мах хуры фырттӕ раст стӕм зӕрдӕйӕ, Нӕ моны фӕрцы фидарӕй лӕууӕм. Хъысмӕты цӕфтӕ бабыхсӕм лӕгдыхӕй ӕмӕ ныфсджынӕй фидӕнмӕ цӕуӕм. Ӕхсардзинад нын баззади фыдӕлтӕй. Хӕссӕм ӕй мах тырысайау бӕрзонд. Хъӕбатырдзинад, хсар ӕмӕ лӕгдзинад. Уӕд табугонд, нӕ тых ӕмӕ нӕ зонд. Рӕстагон хӕсты чи фӕтых ироныл, Уӕдӕстӕм мах сыгъдӕгзӕрдӕ, ӕнгом. Мӕнгардӕй ызнаджы дӕр нӕ мардтам. Цы арӕзтам лӕгӕй-лӕгмӕ, ӕргом. Нӕ домбай бӕстӕ райхъал ис Ирыстон. Йӕ дадзинтӕй ӕхсардзинад бырсы. Уӕдӕстӕм мах ыстӕм ӕмӕ уыдзыстӕм. Цъӕх арвӕй нӕм сыгъзӕрин хур кӕсы. Нӕ фарн у махӕн Иры зӕхх, нӕ адӕм, нӕ дзул, нӕ цӕхх, нӕ Нарты кадджытӕ, ирон ӕвзаг, нӕ симд ӕмӕ нӕ фӕндыр, нӕ хъӕбултӕн сӕ худгӕ цӕстытӕ. Фӕрнӕй дзогуат Иры зӕххыл фидыдот, фӕрнӕй дзогуат нӕ зӕрдӕты бӕркад. Фӕрнӕйдзог уӕд нӕ удты тых, нӕ хъару. Фӕрнӕйдзог уӕд нӕ ныфс ӕмӕ нӕ цард. Уӕболтӕ. 10, 10 ӕмӕ форост. Белла. Ис ахӕм зӕгъгӕ кӕдон рафидауынц нӕлгоймагы сӕмӕн. Ныхас нӕлгоймаг куы зӕгъы, уӕд йын цыма йӕ тых фӕфылдӕр кӕны, афтӕ вӕййы. Хасытӕккӕм зӕгъгӕ Елызбадти Азӕмӕтыл тынг. Фыццаг кӕд тыхстӕ ӕмӕ дын йӕ райдиан гыццыл къуылымпыгонд рауади, уӕд куыд фӕстагмӕ дӕ фонови музыка дӕр дамыдта, дӕхуыдтӕг дӕр спокойный дӕр дӕ, ӕмӕ дын куыд фӕстагмӕ дӕ сидт дӕр рауади рӕсугъддӕр. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц патриотикон афтӕ сыдӕйддӕр моны хсар фарн хӕусы ӕгъдаумӕ сыдӕйддӕр ахӕссӕн ис усым зӕгъгӕтӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц. Уый мӕ сӕ уӕ кар сывӕллӕтты дӕр хъусджысты. Ӕмӕ сӕ куы хъусой, уӕд сӕ мидӕгӕй стӕр хъуамӕ райхӕла. Ӕмӕ йыл разыл зырдтай ӕрмӕст мӕ равзӕрстай ӕсымзӕвгӕ, ӕрмӕст ӕй тыххӕй дӕр дӕм иу бол фылдӕр ӕмбӕлы. Ӕз нал бакастӕн, фӕрӕдыдтӕ, дӕ интонаци раст нӕ уыди йӕ райдианы, уыдӕттӕ ӕз уже аппӕрстон иуырдӕм мӕ дын рывӕрдтон ахӕм бал. Уымӕн ӕмӕ афтӕ цӕмӕй райхъал кӕнай лӕппуты ахӕмгонд ӕмзӕвгӕ дын рауади, рӕсугъд дын рауади. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕзындтӕ. Бузныг, Тарзан. Ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг у тынг диссаджы фыст ӕмдзӕвгӕ. Люда ацы ӕмдзӕвгӕ ныффыста ирон характерыл. Ирон лӕг сыхуызӕн хъуамӕ уа ӕмӕ сыхуызӕн у рагӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ тынг равдыста Азӕмӕт. Хӕларзӕрдӕ, ӕргомзӕрдӕ, цӕстуарзон, ӕгӕрыстӕмӕй фидыдад хасы зӕххыл. Фӕлӕ Елзӕнди йӕ хостыл, йӕ ныхосыл сӕр куы бахъӕуа, уӕд фӕстӕ кӕй нӕ фӕлӕудзӕн ирон лӕг. Ӕмӕ йӕ сидт у иуыл рӕсугъддӕр. Уӕлахиз уӕд ирон лӕг, уӕлахиз уӕд ирон зӕрдӕ. Ирон тырыса, ирон зӕрд, ирон зӕрдӕ. Мӕ хӕуми адӕм стӕм мах. Ӕгӕр хӕлар ке стӕм, ӕгӕр лӕгуарзон ке стӕм, ӕви тыххӕй нӕ нымайынц лӕмӕгъдӕр. Мӕнӕ сӕрӕнбоны лӕбурынц, мӕнӕ фарста цалдӕр хатты сывӕрдта Людӕйы ӕмдзӕвгӕты. Сӕмӕн шы кодта, кӕмӕ ныппырстам, никӕмӕ. Мӕнӕ афтӕмӕй сӕгъдынц абоны онг ӕртӕ ӕнусты ӕсрдӕм. Мӕ, мӕ, мӕнӕ Белла куыд зӕгъы, никӕй зӕрдӕмӕ ссӕуы, сфӕлмӕцыдыстӕм хъыгзӕрдӕйӕ, хъарӕгӕй, куыдӕй. Фӕлӕ нӕ уавӕр ӕндӕр нӕу. Мӕнӕ фыссӕг дӕр, нӕ поэт дӕр ӕндӕр ницы фыссы. Нӕ уавӕр куы аива, нӕ сорт куы фӕхъӕздыгдӕр уа, куы фӕхуыздӕр уа, куы фӕирддӕр, уӕд кӕй нӕ хъӕуы, нӕ поэт дӕр зорджын, бӕрзонддӕр къласӕй, рӕсугъддӕр къласӕй. Ӕмӕ нӕ хирынсытӕ взорӕм, уыдон равдыстой нӕ фысджытӕ, мӕ сӕ нӕ хӕрон кӕнын, хъуамӕ зоной нӕ фӕлтӕртӕ, сӕмӕн ӕвзарӕм мах ахӕм хъизӕмар дугтӕ, ӕртӕ ӕнусты дӕргъы. Нишы рӕдигӕйӕ, рӕстудӕй, хӕларзӕрдӕйӕ. Фарста, стыр фарста. Ӕмӕ уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ахуыр кӕнинаг у, уӕлдайдӕр нӕ фӕлтӕртӕн. Мӕнӕ ерын Азӕмӕт куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уый дӕтты стыр стимул сырдӕн, фидыдадӕн, хӕларзинадӕн ирон лӕг уӕвгӕйӕ. Молодец, Азӕмӕт. Бузныг. Алан. Уӕдӕ кӕронбӕттӕны Азӕмӕт уже алы хатт дӕр фӕстаг разурын байдас. Мӕ дӕтджыгӕн уырыссагау куыд зӕгъын боныс, на десерттӕ ныууазын жуйтхемӕ тыхджын лӕппу дӕ, фидар лӕппу дӕ, тынг разурын байдас. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕс бирӕ дӕр нӕ журджан дӕс. Кӕй зӕгъын. Ну, ирмӕст ирон тырысайыл кӕй ӕрзырдтой, ирон тырысаймӕ дӕ кӕй бафӕндыди хӕуи зрителтӕн фенын кӕнын йӕ Ирыстонӕн тырыса снысан кӕнын. Ӕрмӕст тыххӕй дӕр сӕгӕй молодец. Азамат дӕ дӕ хъуыды зӕгъын нӕ фӕнды? Уе, уе ппӕтӕн дӕр бузныг, мӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр, мӕ директорӕн дӕр. Мӕ ахуыргӕнӕгӕн мӕ фӕнды бузныг, кӕй мӕ ракодта ардӕм. Мӕ дзы кӕй сырӕхстӕн. Азамат диссаджы ныхӕстӕ загътай. Хорз, сбадт цингӕнгӕ. Хадыстел нӕ синамӕ схизут. Абон проект дзырдӕй ахаудысты. Нӕй, мӕнӕн мӕ бон нӕу. Ныр то сӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн мӕ студи дӕр мӕм фӕхъыг уыдзӕн мӕ ходисты, озанат мӕ бӕсты зӕгъ. Дӕ фӕнды? Дӕхӕдӕг ӕй зӕгъ. Зӕгъ Цӕй мӕ хаг зӕгъдзӕн. Абон проект дзырдӕй ацыдысты. Чилӕхсаты Тамара ӕмӕ Дзукъаты Заринӕ. Хъӕугӕ ацыдыстут проектӕй, фӕлӕ мӕн ницы у. Иннӕ дӕр нӕм уыдзӕн ӕмӕ иннӕ мӕнг ӕрбацыд. Ныр проект дзырдӕн дӕр йӕ куыст фӕцис ӕмӕ та ӕмбӕлдыстӕм 30 апрелы. Хӕрзизӕр ут!